Talking Point platform. TTP TV. Oh yeah. Una lɛ wi pledge wi love and loyalty to wi sweet, sweet Mama Salone. Now we all fɔ come together as one. Fɔ tumara, na wi go mek Salone. Another very important segment we de kam to di Talking Point platform. As always, wi nɔ de dɔl wit kɔmɔn tɔk dɛn na wi Talking Point community. Tide, wi de kam du like a post-mortem analysis wit difrɛn senior political analysts dɛn, pipul dɛn we actually go fɔ kam ɛp wi fɔ broaden wi understanding about di pictures dɛn we de trail, we de scatter, we de yagba di social media. Of course, una no wetin apin yɛstade. There are pictures everywhere we carefully wi dɔn de gɛt sɔm inside story. It seems as if perhaps di APC dɔn fully accept se there's no way for them in 2023, you know, ɛn cracks dɔn bigin sho. And interestingly enough, even in di very pictures dɛn we wi gɛt fɔ kam sho una, ɛn di pictures dɛn we scatter, pipul dɛn nɔ bin si wan pɔsin we na Chericoco, dɛn nɔ bin si am. Bɔt yu kam si am pan di ɔda pictures dɛn. Wi mek shɔ se wi circle am so dat yu go no se nɔto only Dr. Samura Kamara bin witnɛs on da patikyula dinner de we di Chief Minister, Napoleon, di Deputy Communication Minister, everybody was there. Ɛn wetin dis min? Anyway, like I said, tide wi de wit sɔm big big alejo dɛn. Dɛn go ɛp wi fɔ kam luk at di issues dɛn bɛtɛ bɛtɛ wan. Well, we ask a question. Is it a betrayal? Because there are two schools of thought, or even many, many schools of thought. Sɔm pipul de se na political strategy, perhaps na in Dr. Samura Kamara de du. Sɔm pipul de se, no, but this is a betrayal. Given the fact wetin dɔn apin throughout frɔm pipul dɛn, sɔm man dɛn de we dɔn lɛf di kɔntri bikɔs ɔf Samura, sɔm man dɛn de we dɛn dɔn kil bikɔs ɔf Samura, sɔm man dɛn de we de na jel bikɔs ɔf Samura. So at this point, how is it possible? Ɛn yu nɔ ivin infɔm in pati sɛf se a de du dis tin. But anyway, wi jɔs se, jɔs de tray fɔ warm up. If yu jɔs de jɔyn wi, dis na Talking Point platform. Wi wan yuz di opportunity fɔ aks yu fɔ mek yu subscribe. Why? Bikɔs, yeah, na one-stop shop news outlet. Ɛn wans yu kam ya, perhaps yu de gɛt ɔl di major news we de circulate around social media. Ɛn pipul dɛn trɔst wi. Dɛn se, yeah, na credible ples. And we believe that. Wi gladi we i de kɔmɔt frɔm di pipul dɛn. Ɛn wi gɛt a strong community, ɛn dɛn engaging, yu no, dɛn smart. Na pipul dɛn we rili dɔn push di platform to the higher heights. Ɛn wi nid fɔ go mɔ. So, as always, wi gɛt a bond between wi ɛn dɛm. Dɛn gɛt a clear understanding. Wi gɛt a clear understanding. Ɛn dɛn ɛp wi share. Lɛ wi nɔ tɛl dɛnsɛf. Duya, tide wi de tɛl una share. Ɛn fɔ di pipul dɛn we de wach wi naw, go ɛn kam, dɛn nɔ de subscribe. More than 40%. Una, if una no wetin wi dɔn kip fɔ una, if na mi na yu, if a nɔ subscribe yet, a de rɔsh wante a go subscribe. Bikɔs if una no wetin wi dɔn plan, anyway, lɛ a nɔ tɔk natin yet. Yɛs. So, lɛ wi usher in Mr. Jalloh. Yɛs, Mr. Jalloh, yu grit pipul we de lisin far and wide. Yes, sir. Thank you very much. Today I'm going by my title, the Kabu Mansaba from Senegambia. All right. Thank you very much for joining us. All right. Wi also wet fɔ taytul, nɔto so? Sɔri? Salone, una lɛk taytul, nɔto so? Yeah, well, it depends. No, i nɔ dipɛnd. Some of us have titles, but we don't show it. So which title? I know my history. So which title? Historically, I'm the last king of the kingdom of Kabu. I'm the Kabu Mansaba. Your Highness, sir, you're welcome. Okay? Your Highness, you're welcome. The people of Sierra Leone in the northern province and the western area, they are all descendants of Kabu Kingdom. Oh, wɛl, wi dɔn lan mɔch. So, frɔm dis kwik wan. If di pipul dɛn we de in pɔlitiks naw nɔ biev dɛnsɛf, sɔm ɔf wi go bigin sho se No, wi de kam de, nɔ wɔri, nɔ wɔri. Wi gɛt a divine role fɔ pafɔm. Wi de kam, wi de kam da say de. Wi also wet fɔ Bori, we na election expert on the APC, prɔmis fɔ jɔyn wi. Wi nɔ no, perhaps wi go yuz, ɔlrayt, maybe i go kɔl. Bori, wetin wi go du fɔ yu? Wi lɛ si if a go gɛt am. Pas wi gɛt fɔ put am on speaker. Maybe wi go put am on speaker, lɛ pipul dɛn gɛt am. 60 years after independence, di kɔntri we sɔpoz fɔ bi di richest country in Africa, te tide telecommunications nɔ de wok. Yeah, Fambul, a tink Bori de sɔfa wit issue. But anyway, perhaps if i rispɔnd, wi go put am, wi go mek a kɔl instead of cut video bikɔs i nɔ de ivin gɛt access fɔ go tru di link. Ɔlrayt, so as always, wi nɔ de west tɛm, wi de kam. Ɔlrayt, yɛs, yɛs, Bori, yu de gɛt mi? Hello? Naw, wetin wi go du fɔ yu, wi go jɔs put yu lɛk direct call, yeah? If that's okay. Voilà. Ɔlrayt, oke. Sins yu de gɛt prɔblɛm fɔ gɛt connection yanda. Ɔlrayt. Wi dɔn ɔlrɛdi bigin anyway. Wi dɔn ɔlrɛdi bigin, oke, bɔt wi go bring yu kam insay. Ɔlrayt. Naw, lɛ wi jomp kwik ɛn si se di fala wi on di program. Just a sec. So, fambul, Bori nɔ go ebul, una nɔ go ebul si am layv, bɔt una go yɛri in vɔys, in kɔntribyushɔn na ya. Naw, first and foremost, lɛ a jɔs go bak to the main thing. There are pictures we bin de skata social media yesterday. Lɛ wi rifrɛsh pipul dɛn maynd kwik. Lɛ wi rifrɛsh pipul dɛn maynd. Ɔlrayt. Yɛs. So fambul, as una de si, these were the pictures dɛn. Oke, a tink di So, fambul, these were the pictures dɛn we skata social media yɛstade. Lɛ a kam wit yu fɔs, Your Highness, the Kabu, the king, the last king of Kabu Kingdom. Wetin yu mek ɔp ɔf dis allegation we pipul dɛn de se Samura dɔn bitre in pati? Ɛn many, many, many pipul dɛn de kam ɔp wit di sem kɔndishɔn. Dɛn se, in fact, dis gay bin dɔn tɔk am, we na Charles Margai bin dɔn se Samura is a decent, he's a trustworthy man, but he's not a politician. He's not made to be a politician. Wetin yu mek ɔp ɔf dis tin ya? Sɔm se na betrayal, sɔm se na strategy. Wetin yu mek ɔp ɔf dis? Well, first and foremost, I don't go by people's opinions, especially in a country. Wɛl, a go, oke, oke. Yes, go ahead, go ahead, go ahead, go ahead. As a de se, first and foremost, I don't go by public opinion ɔ wetin pipul dɛn se, especially in a place usay ignorance na the order of the day. It's unfortunate wi gɛt fɔ se sɔm ɔf dɛn tin ya ad we. Oke? One of the biggest problem we di Republic of Sierra Leone gɛt naw, ɛn i de at every level, including most people in the diaspora, is that we don't find out, we take things on superficial basis, we make conclusions. That's the ultimate use and expression of ignorance. The second point we a go mek is, I am a trade unionist and a trained trade unionist, apart from ɔda tin dɛn we a sabi. I was vice president of the Teachers Union in Sierra Leone at one point in time. So a no wetin i min about negotiation and negotiating. We yu de negotiate, yu nɔ de go fɔ go kriet enmity. Wan tin we wi gɛt fɔ gɛt klia na Sierra Leone, ɛn Na wan ɔf di rizin dɛn we de spɔ mi, a de wok naw 15 hours a day fɔ kɔmplit a buk. Wi gɛt fɔ gɛt wan tin klia na Sierra Leone. We are all blood relatives in that country. A nɔ kia wɛda yu tɔk Mɛnde, Timni ɔ Krio, bikɔs ɔl dɛn tri langwej de, na insay Sierra Leone dɛn divɛlɔp between the 15th century and the 18th century. I divɛlɔp frɔm di pipul. Di fɔs batch we kam na frɔm di nɔt, Senegambia. Dɛn kam miks wit Soso, Jalunka ɛn Mampa. Na de Timni arise. Timni originally came from Baga. Baga, dɛn de tɔk am te tide na Guinea ɛn Guinea-Bissau ɛn Casamance na Senegal. Okay? When you are going into a negotiation, yu de go fɔ go sɛtul sɔntin. Yu nɔ de go fɔ go mek di tin biga. If ɛni rizin de fɔ mek pipul dɛn se, okay, now the APC dɔn agri on certain points, then we can discuss am. But the fact that somebody or some people APC tek pikchɔ wit pipul dɛn frɔm di SLPP nɔ min se APC gri on ɛnitin. And as a matter of fact, yu si, bikɔs ignorance bɔku wit wi, the SLPP may have instigated, Julius Maada Bio instigated the crooking of the elections. That's a fact. Bɔt dat nɔ min se di negotiation de bitwin SLPP. If na Mohamed Konneh, dɛn we wit di smayl, dɛn ask questions. But have we seen Mohamed Konneh Ɔlrayt, Fambul, it seems as if, yɛs, yu de gɛt sɔm hiccup de. The last king of Kabu Mansaba. Wan tin we a go blem di de du dis negotiation is that going to hold Ɔlrayt. Yɛ, Mr. Jalloh, a tink yu go gɛt fɔ log out ɛn log in. A tink wi de mis yu. Wi de mis yu. Wi de mis yu. Yu de brek. Yu de ivin. Ɔlrayt, oke. Lɛ wi bring in Bori. Bori, oke. Lɛ a bring in Bori. Yɛs, Bori, yu de gɛt wi? Yɛ, a de on layv. A de on layv. Ɔlrayt, very good. Naw, a no se, wetin yu mek ɔp ɔf dis allegation of Adebayor se Dr. Samura Kamara dɔn sɛl awt? I'm sure yu si di pikchɔ dɛn. Wetin na yu yon take on this discussion? Wetin na yu take? Anyway, I just want to extend my greeting to every lovely Sierra Leoneans in and outside of Sierra Leone. Mi na Comrade Bori, the All People's Congress representative. Ɛn a de ya fɔ klia di air with regards the audios, the videos we de go rawnd, particularly bɔt wi leading flag bearer, we na Dr. Samura Matthew Wilson Kamara. Di fɔs tin we a jɔs want mek klia to ɛvribɔdi, a want mek una gɛt am ɔp de. Rili, wi dɔn de se APC, wi dɔn deviate wisɛf frɔm Adebayor. Ɛvribɔdi no dis. Then secondly, ivin Adebayor we bring audio, he is a citizen, he's a Sierra Leonean. I gɛt rayt to ɛni ɔf in opinion. Insɛf de fɛt fɔ in yon grup we i fil se i go fɛt fɔ. Bɔt a jɔs want mek am klia se di APC nɔ gɛt fɔ be distracted by any other means. Dat ɛvribɔdi fɔ no dis. Wɛda audio kɔmɔt ɔ video kɔmɔt, pipul fɔ no se it's not only today. Adebayor bin dɔn de bash on people several means, whether it is their right, it is true or not true. I bin dɔn de bigin bash at any kind of somebody. I bin dɔn de bash at the religious leader, i bin dɔn de bash at any category of people. So a video going around se Adebayor dɔn de pul audio bɔt Samura Kamara, bɔt wan sɛl gen, nɔ sɛl gen. Di key tin a want mek pipul no in and out of Sierra Leone, a want mek dɛn no se This particular executive we are actually voted for, and the people, the lovely and peaceful Sierra Leoneans we dɛn belong to the All People's Congress, voted for this particular executive na the All People's Congress. They voted for the flag bearer to rule. So if wi dɔn bring dis flag bearer, whatever decision we fil se di pati wan tek, they must consult us. You understand? The word dialogue planning, it is very clear and open. Nobody can reject it because we are dealing with international partners. It is very opportune fɔ mek dɛn kam se, okay, gentlemen, wi want fɔ bring di tu pati dɛn togɛda fɔ no wetin ɛn wetin na di difrɛns. Way una disayd se una nɔ fɔ patisipet na palimɛnt? Way una fɔ disayd se una nɔ fɔ alaw una kawnsilɔ dɛn fɔ partake in any activities of this term government? You understand? So it's very open. Nobody could reject it. Nobody could reject it. So the best we do when the rumor is going around, we can also. So una, you know, it's all about policy. What about the allegation we dɛn se secretly Dr. Samura Kamara go pe visit to Maada Bio without informing in yon executive, ɛn i nɔ tek nɔbɔdi, na in wan go. Leta, i tɔk, i kɔnfam am se i go. Wetin una mek ɔp of that? Is it na personal visit ɔ aw una rid da patikyula visit de? Wɛl, di fɔs pɔynt ɔf tin we a wan mek wi ɔl no egen, di Maada Bio and Samura Kamara, these are not enemy. Dat na wan tin wi fɔ mek klia. Then secondly, they have been friends, they have attended the same church, they are the same loving Sierra Leoneans, so they knew the nature of it. So meeting Maada Bio doesn't mean that it's more about se Maada Bio, dis na sɛl gem, a sɛl gem or not. No, it's about Sierra Leone personal. Dis wi nɔ nid fɔ deviate frɔm wetin exactly de go rawnd. It's all about options. Na in decision. If yu wan go si am, yu rayt fɔ si am. So it doesn't mean, yu no, dat nɔ min se na bambara ɔ neither i de go discuss anything extra. Bɔt di pati se no. Yu no, APC na a structure. Whatever tins we wi de du, wi de fala di rut. We cannot go beyond the route. So ɛnitin we wi de du must consult the executive, must consult the grassroots, ɛn di grassroots dɛn, sins dat dɛn bring di executive, di patikyula executive gɛt fɔ fala di structures ɔf dɛn patikyula pipul ya. Dɛn nɔ jɔs grap se, na dis, na dis, na dis. No. So di patikyula stetmɛnt we de go rawnd bɔt Samura Kamara, go dis, go dat, it's all about fallacy. But we cannot be distracted because we knew exactly wetin wi de pan, ɛn wi gɛt fɔ fala di truth exactly. So that particular statement, believe it, is not about anything pertaining sɛl gem. If di man du am, na in yon will. I nɔ go du am for the sake of APC. No, na in yon will. And we all know the man is our leading flag bearer, and believe it, i nɔ go jump behind mandate of that. All right. Okay. One final question before I leave you for the moment first. Of course, a no se yu de fala AYV. Wi si Mohamed Bangura dɔn prɔmis, ɛn nɔto di fɔs tɛm de. Anɔda program, a kam ɛn a kam intavyu Mohamed Bangura na ya. A aks am wan kwɛstyɔn. Way i disayd fɔ go palimɛnt, of course, una no in rizin, ɛn if ɔda pipul dɛn go fala am. I ashɔ wi na dis program 100%, ɛn ivin dɛn dez bak na AYV, i ashɔ ɔlman se 100%, all the APC members of parliament, dɛn de go very, very soon. Is it something we, is it a crack i de exploit, ɔ bikɔs wi si di Secretary General de se dɛn go gɛt fɔ disiplin am? In other words, I mean, dɛn de kɔl am fɔ disciplinary hearing. So who is really getting, udat de kɔl di shɔt naw? Na di pati hierarchy ɔ na Mohamed Bangura? Wetin yu mek ɔp ɔf dɛn stetmɛnt dɛn de? Fɔ mi, wi kɔl am presumption. It's a very big presumption. Di man, as a party member, na fayn dɛn fayn dɛn bikɔs ɔf wan, dɛn boycott di lɔ ɔf di pati. Dɛn dɔn fayn dɛn, dɛn dɔn fayn dɛn naw. Dɛn dɔn dɔn dɛn. No, no, no. Di grup, di patikyula executive, di patikyula grup dɛn we sɛt ɔp, okay, we de luk into di mata. So dɛn gɛt fɔ luk into di mata, dɛn ebul aks dɛn exactly se wetin ɛn wetin na di rizin dɛn we mek dɛn disayd se dɛn fɔ go yanda. So dɛn nid fɔ tɛl di pati di outright solutions. So frɔm wetin dɛn de tɛl di pati, di patikyula grup we be se dɛn nominate fɔ dil wit di disciplinary committee eria, na dɛn pipul ya gɛt fɔ aks dɛn naw. Frɔm their own point of view, na dɛn di pati sɛf de ebul, o, bɔt di pati nɔ go pas disishɔn ɔf dɛn pipul ɛn dɛn se they are no more in the APC or not. So nothing like that will happen. So if Mohamed Bangura mek a presumed statement se all the honorables will follow through, a jɔs want tɛl am se, wɛl, it's na in yon disishɔn. It's a statement. Brɔda, dɔn no aw to tɔk. Ɛvribɔdi kin tɔk. Yu ɔndastand? Sɔm man kin mek a presumption se na dis a mek i apin. So if i apin, well, let's see. Yu no, na in disishɔn, na in yon stetmɛnt i mek. So wi wan si exactly aw dat go apin. Bikɔs wi gɛt senior most honorable dɛn we dɛn bin dɔn de ɛgzist na palimɛnt bifo, we Mohamed Bangura sɛf no dɛn. Wi wan si exactly these people are going to be convicted, ɔ wetin exactly Mohamed Mbangula dɔn du, ɔ dɛn gɛt fɔ lisin to dɛn party hierarchy dɛn exactly. This is not about even the party hierarchy or the executive. It's about the grassroots of the APC. These are the same people we mobilize together, we met the party executive, we tell them exactly se, these are the things why we should not partake. These are the things we apin we mek wi nɔ tu joyful. So if una tray fɔ go sɛl, fɔ go mit dɛn pipul ya, automatically una layf dɔn de at stake. Because when it comes to demonstration, udat dɛn gɛt fɔ kil? Na wi dɛn gɛt fɔ kil. Na wi di grassroots dɛn gɛt fɔ fil di pen. When it comes to suffering right now, none of the APC executive is feeling the pinch. We as grassroots, na wi de fil di pen exactly. So presently, as a de tɛl yu, this is the well-structured party right now. As a tɛl yu, se natin bɔt di grassroots nɔ go bi lisin to. Naw, dis executive de fala wi directly. Whatever tin wi gi dɛn direction, na in dɛn gɛt fɔ wok wit. So when a statement kam frɔm Adebayor ɛn Mohamed Mbangula, believe it, it's just a presumption statement and unnecessary. Ɛvribɔdi gɛt rayt to yu opinion. Yu no, fɔ se di pati gɛt fɔ pe atɛnshɔn to ɔl dat, no. Wi jɔs de advays se nobody should be distracted and just follow exactly wetin di pati se, and then we see the end of it. All right, thank you, Bori. A go jɔyn yu bak. All right. Since, yu no, a gɛt sɔm klip dɛn we a bin ple, bɔt sins yu nɔ de arawnd, wi go put di fon fɔs. Lɛ wi kɔntinyu wit Mr. Jalloh Jamboria, the last king of Kabu Mansaba. Wi de kam de. Thank you. And it's not the last king, Kabu Mansaba, the king. All right, so family, that was the voice of Bori, we na election expert of All People's Congress. Naw, lɛ a jɔs bring kam wan, tu klip dɛn bifo wi gi yu di mayk. A want fɔ finish wetin a bin stat, Mohammed, bifo yu kam wit di klip. Dis bin de apin back then. Hello? Dis bin de apin we wi gɛt series of dis, na tin we bin tek ova, na tin we bin tek ova di kɔntri. Bɔt lɛ a jɔs refresh, lɛ wi jɔs refresh pipul dɛn maynd dɛn quickly on this. Se wi de go fɔs wan. Di sem pipul dɛn go fɔs, dɛn pipul, dɛn afta dat, di ɔda wan, dɛn go fɔs wan. Na di convoy. Yeah. So, i dɔn gi mi wan. I dɔn gi mi wan, o, i dɔn gi mi wan. Ɛn IG na mɔtalman we de liv bay in wɔd. Nɔto so? Yes, sir. Wi want pis, nɔto so? Na pis wi want. Yu no se ɛvribɔdi de du. By God in power. 2024, 2023, na wi. Na wi, na wi, na wi. Victory. Ɛniaw dɛn du, wi de on top. Ɛniaw dɛn du, wi de on top. Na dɛn gɛt fɔ vaket. No prɔblɛm. If IG se lɛ wi go 10 10, afta 10 vehicle, 10 kam pas, no prɔblɛm. Wans wi lɛf ya, wans wi dɔn ɛnta na Freetown, na go wi wan go. Afta we dɛn blɔk wi fɔ ova 4 awas, na naw di IG de kam. I dɔn kam tɔk to Dr. Samura Matthews Kamara se, lɛ wi de go bit by bit. 10 vehicle dɛn de fɔs go, afta dat, ɔda 10 bak dɛn kam go. Wɛl, na so dɛn se o. Wi nɔ wan yɛri blɔk igen na rod o. I nɔ ivin dɔn de tɔk sɛf, i dɔn ritɔn bak, i dɔn go. Locate di motoka naw. Ɛ? Se lɛ locate di motoka naw. Di motoka? Yɛ, locate am naw. Yɛ, i de kam, i de kam, i de biɛn. Locate am naw. Nɔ, i de kam. Na so i go. Na dat bypass, kɔl di drayva naw. Oke, oke, oke. Naw. Ɔrayt. Yɛs. Yes, sir. Una kam, una mit di sika dɛn. Yɛ, lɛ wi go bak to di 10 wan. Ɛnibɔdi wan tɛl wi go de bak, wi nɔ de gri. A want ɔlman se peacefully. Wi de go bay dis nɔmba ɔf pipul. Una se i dɔn gi mi wɔd se, wans lɛ i tɔk to una, se i dɔn gi mi wɔd. Oke, dɛn dɔn opin bak fɔ anɔda 10 batch igen fɔ pas. Wi de pan am. Naw wi de si aw wisɛf de pas. Wi yon motoka na in mek tu. Dɛn de pan kɔnt. Aha. Na yɛri dɛn. Tin go dɔn. Bikɔs Sanneh. Lansana Dumbuya. Yes, sir. Go big small. Si dɛm. Oke, na da bɔy dɔŋ de, aw yu kɔl am sɛf? Nɔ, a nɛva mek in kɔl am. Udat? Ɔlrayt, oke, lɛ wi pɔz di vidio dɛn fɔs. Dis vidio dɛn de ɔl ova soshal midia tide, sins yɛstade ɔp til naw. Bɔt sɔm ɔf dɛm wi go kɔt dɛm as di program. Yɛs, so yu bin de tɔk wit, yu bin de analayz di nɛsɛsiti ɔf wi fɔ si wisɛf as wan pɔsin. Yu go go ahɛd. Wi go bring kam Bori as tɛm de go ɔn. Oke, alo, una de yɛri mi? Yɛ, yɛs, yu de layv. Yɛ. Yu si, wi kɔntri de in a state of coma. Ɛn a tink se this is the time we di midia gɛt fɔ bigin du sɔntin fɔ kip wi kɔntri alayv ɛn wek am bak. The political class of Sierra Leone, dɛn dɔn so dishɔnɛst, dɛn dɔn so miks pan dagadege biznɛs frɔm indipɛndɛns dat ɔp til naw, di pipul dɛn dɔn lɔs kɔnfidɛns in dɛn intɛgriti. Sorry, sorry, I have something. If wi de kam naw fɔ kam tɔk bɔt dɛn ishu dɛn ya, a tink i go bi in the best interest of the country lɛ wi du an unbiased tɔk. Nɔto dɛn vidio ya mata. Na wetin di pipul dɛn nid fɔ no. First and foremost, an election was held in Sierra Leone we i klia se di rizɔlt nɔ credible. The main opposition party rez issues wit am. Wan ɔ tu civil society rez ishu wit am. International observers raise the same issue. Dɛn di international community kam in se, wi de kam arbitrate. Dat is, wi de kam de midul una, lɛ wi tray fɔ fɛn a we fɔ sɛtul dis prɔblɛm. Wɛl, of course, mebi di rut we dɛn tek, i gɛt kwɛstyɔn. Because if it is clear that the election results are not credible, wetin fɔ stand out prominently now is that when the international community de kam insay, na di ECSL bin fɔ bi di ki bɔdi we dɛn de tɔk to ɛn se, "Sho wi di rizɔlt. Lɛ wi verify the credibility of the result." But now it's like nothing like that nɔ de apin. And secondly, the biggest tin we dɛn de du rɔng pan dis ol prosɛs na about holding it in secrecy. Na dis a bin de pan we yu se lɛ a go ɔf ɛn kam ɔn egen. Oke? Dis ishu, i kɔnsan the people of Sierra Leone. I kɔnsan the stability of Sierra Leone. I kɔnsan ɛvritin we kɔnɛktɛd with the social protection and welfare of the country. So it should have been made open. All the negotiations, dɛn fɔ mek am on film, on camera, lɛ ɛvribɔdi si ɛn yɛri. But doing it behind closed doors, dɛn dɛn de invayt pipul involved. to dina, dɛn si dɛn togɛda, dat de rez alam. So di ol prosɛs fɔlti. Ɛn a go tɛl yu, Mohammed, a nɔ de fred fɔ tɔk dis. Di rizin we mek wi de du tin dɛn rɔng in Sierra Leone tide is that ignorance dɔn overtake wi sosayti. Nɔ maynd ɔl dis bɔku nɔys we dɛn de mek bɔt PhDs and DScs and whatever. They are empty in the head. Dɛn nɔ no simple procedures and ethics. This is a situation that is very critical to the well-being of our country. So dɛn fɔ gɛt seriousness. Sometimes, no, there is no sometimes. There is no excuse. Mohammed, I'm coming. I'm coming. I'm coming. Gi mi chans. Nɔ, a de gi chans ɔlwez. Sometimes, not that dɛn nɔ no, but because of politics dɔn ingrain dɛn, dɛn de du am deliberately. Well, this is not politics, Mohammed. This is not politics, it's ignorance. Me talking to you, I worked in Sierra Leone 20 bloody years. My last job was public relations officer at State House. Minus being a politician, I know public protocols and ethics. I came to Norway, I'm going to be 20 years this year. I have been elected here twice. This is not politics. This is absolute ignorance. Ɛn di intɛlɛkchual klas na Sierra Leone gɛt fɔ shep ɔp. They ought to know better. Sitting down complacently, allowing rubbish to go on, we de lid wi kɔntri to a crisis, that's not politics. Albert Einstein once said, "Doing the same thing all the time and expecting different outcomes is the definition of insanity." And I would subscribe to that with reference to Sierra Leone. Ɛn a biliv se di insanity de na di kɔntri bikɔs di post-war trauma healing we dɛn nɔ du, na naw i de sho pan wi kɔntri. So wetin yu de rɛkɔmɛnd when it comes to the way forward? Di ol prosɛs fɔlti. Na in mek pipul dɛn de go awt ɛn tɔk bɔku. Di ol prosɛs fɔlti, nɔ transparent. We dɛn de du dis patikyula dayalɔg, if i gɛt fɔ apin, i gɛt fɔ bi pɔblik. I gɛt fɔ bi pɔblik because it's public interest. Ɛn na kɔnsan we ɔlso di APC Secretary General dɛnsɛf sɛf bin mek. Bikɔs naw wi si se, lɛk, ɛvribɔdi, a min, tɛknɔlɔji dɔn so advans naw. Naw, fɔ di fɔs tɛm na Salone, wi de si de brɔdkas kes dɛn. Samura in kes, fɔ ɛgzampul, di judiciary of Sierra Leone de brɔdkas am, we na a public interest case. A tink, yɛs, a lot of people. Way dɛn nɔ fɔ mek dis pɔblik? Dis wan, dɛn fɔ brɔdkas am, lɛ pipul dɛn si akchuali wɛda dɛn shul gɛt di prɔblɛm. Yeah. But again, when it comes to the opposition, do we have any, lɛk, a formidable opposition na di kɔntri, given ɔl wetin dɔn tek ples? Wi gɛt ɛni formidable opposition? There is no opposition in Sierra Leone because there is ignorance. Di ɔpozishɔn nɔ purportedly gɛt fɔ bi a single political party. It should be a group of people who are concerned about the welfare of the country, standing up to say, "No, this is not the way we should do it. That's the way we should do it." And when you look at Sierra Leone today, dat nɔ de apin. That's why a lot of things de go rɔng. If there was a formidable group, civil society, political parties, dɛn ɔl de rez di sem ishu ɔl di tɛm, a lot of tin dɛn we de go rɔng so bin fɔ dɔn stɔp. Bɔt ɛvribɔdi complacent. Ɛvribɔdi de protɛkt in yon zon. A wan aks yu a kwɛstyɔn naw, bikɔs fɔ ɛni kayn batul, no matter how tense i tense, wi gɛt fɔ obviously wan de sidɔm, wi ɛnd na tebul. A min, di ɛgzampul dɛn bɔku. Wi fɛt mɔ dan 10 ia na di kɔntri, wi ɛnd ɔp fɔ tɔk na tebul. The First World War, the Second World War, all these ones, they ended on table. Wetin yu go akchuali, if probably yu de gi advays ɔ yu de rɛkɔmɛnd, wetin yu want, wetin na di we fɔwad? Bikɔs dis na di kwɛstyɔn we wi aks a lot of pipul, wetin na di we fɔwad fɔ Salone? Naw, wi kliali, Maada Bio se i dɔn sɛt ɔp a commission, but the commission is not to look into the presidency, but some of those smɔl smɔl tin dɛn we ambɔg di electionary process. But in moving forward, wetin go bi yu advays ɛn yu rɛkɔmɛndeshɔn when it comes to this? Yu si, wi de go rawnd ɛn rawnd di sem pɔynt, Mohammed. You cannot construct what you don't know. You cannot institute what you don't know. Okay? And what you don't know is the product of your ability fɔ sach fɔ no wetin yu nɔ no. Ɛn dat de sho yu lɛvɛl ɔf sincerity wit yusɛf ɛn wit yu sosayti. Insincerity and self-centeredness dɔn lid wi kɔntri to a level of ignorance we whatever they are doing now, they may want to do the right thing, but they do it wrongly. They do it wrongly. We are talking about democracy. Democracy is not about political parties. It's about instituting openness, transparency, fair play, and respect for the rule of law in a society or a community. None of those things are present in Sierra Leone today. If wi want a way forward fɔ sev wi ɔl dɛn pettiness ya, I think the political class and the intellectual class dɛn gɛt fɔ mit halfway ɛn tray fɔ se, let us make this place because it belongs to all of us. Wɛn da tin de bigin fɔ sink into wi medulla oblongata dɛn, wi go bigin no se wi fɔ opin sosayti fɔ lisin to each other, nɔto fɔ tɔk at each other ɔ kɔs each other. That's the biggest problem we have. We don't talk to each other. We talk at each other and insult each other. Bikɔs wi dɔn rich di lɛvɛl ɔf ignorance we nɔbɔdi nɔ trɔst nɔbɔdi. And another thing, wan tin we na pat ɔf wi kɔlchɔ is we don't accept fault. That one I can tell you for free se a bin pruv am 1978, 79. I did a research on the locus of control of people we na fɔ ɛdyukeshɔn in the Western area. And I found out that we don't take responsibility. Wi ɔlwez de fɛn udat fɔ blem ɔ kɔmplen pan. Bɔt wi de du di nɔnsɛns. Wi kam bak ɛn se, "E, nɔto mi. Na di ticha fel mi. Nɔto mi. Dɛn tek advantej pan mi." Wi gɛt fɔ lan fɔ tek rispɔnsibiliti na Sierra Leone. If di pɔlitikal pati dɛn bin de tek rispɔnsibiliti, wi nɔ bin fɔ rich usay wi de so naw. If wi bin bil trɔst in di sosayti, ɛn lɛ pipul dɛn si Dr. Samura Kamara wit Julius Maada Bio, dɛn de laf. Dɛn nɔ go tek am on suspicious level. Yu si, wɛn tins de apin, don't look at the event, look at the root, wetin de kɔz am. Ɛn wi gɛt fɔ adrɛs di ishu ya. If we don't address them, you can take Maada Bio out of the picture and bring somebody else, the same old rubbish de go on. And that means most of wi we de alayv tide, wi go pas dis wɔl, wi nɔ gɛt natin we wi de lɛf biɛn as legacy fɔ Sierra Leone. Bikɔs di sem ol rɔbish na in go de go on. It's time we begin to say these things. Mi we de tɔk am, a nɔ kia wɛda pipul dɛn gladi ɔ lɛk mi ɔ nɔt. I'm not looking for popularity. At this age we a de, a nɔ de sik popularity or friendship frɔm nɔbɔdi. And I'll say it here. Samura Kamara, I consider him with high regard. A ɔlmos ivin de kɔnsida am as a friend. Bɔt if i nɔ wok dis tin prɔpali, if i go di we we i nɔ fɔ go, then he is on his own. May God help him. He is on his own. Because one, I will tell you the outcome if this thing go wrong. Di APC de cease fɔ exist as a political party. Bikɔs di grassroots de lɔs fet pan dɛn. Oke? Secondly, wɛn di APC cease fɔ exist, di SLPP de yuz dat to their advantage. Whatever dɛn gɛt to do. So wetin yu min dat if di negotiation nɔ go in the way in favor of, or if dɛn go wit weak demands ɛn dɛn nɔ ebul put sɔntin we Mohammed, there is only one demand in this thing. What is the one demand we yu fil se? There are not two demands in this thing. Ɛvribɔdi, 10 pipul nɔ de lay pan wan pɔsin. Ɛvribɔdi we tek pat pan di ilɛkshɔn se the counting was not properly done, the election results not credible. The solution to this problem is Mohamed Konneh fɔ prodyus di data we dɛn de aks fɔ frɔm polling station to polling station. Lɛ dɛn dil wit dat. We dɛn dɔn dil wit dat, dɛn dɔn fɛn awt usay di rut rizin de fɔ dis tin, then they can begin to find solutions. But you don't find a solution where you don't know the problem. There are not several problems. Yu dɔn negotiate. If APC de go negotiate, se lɛ dɛn lɛf dɛn commission of inquiry, this, that, that. Hey, some of us are going to campaign the people of Sierra Leone. The APC will die as a political party. Lɛ wi bigin tɛl dɛn naw. Bikɔs na deceit. At the highest level of deceit. So they have to watch it. Wɛl, dis wi de wach ova bikɔs sins wi nɔ ebul gɛt a det, yɛstade di Secretary General se dɛn de wet fɔ a det frɔm di mediators. Wans dɛn gɛt di det, dɛn go anawns to wi se dis det dɛn dɔn sɛt fɔ kam. Wi go closely monitor that space bikɔs di kɔntri insɛf, i de in ransom rayt naw. I mean, i de on hostage. Natin nɔ sim fɔ bi moving, regardless of wetin wi de yɛri. Certain information sɛf we wi de yɛri frɔm social media, wi nɔ kaw taya bikɔs i jɔs tu boring. Na di sem ol patan. Bikɔs tide wi si di Ministry of Finance de tɔk bɔt di Lungi Bridge. Wi nɔ ɔganayz naw de fɔ kaw taya bikɔs wi no se dis na distraction. Bikɔs usay wi de pul awt mɔni, yu no, it was all over social media. Bɔt a luk am pin, a se nɔ, lɛ wi nɔ west. What is the economic relevance of Lungi Bridge? A se lɛ wi nɔ west pipul dɛn. So Mohammed, lɛ wi assume se dɛn gɛt fɔ gɛt di mɔni fɔ mek Lungi Bridge. What is the actual economic relevance of Lungi Bridge? Mi, if yu aks mi personally, mi, in mi yon candid opinion, a sɔpɔt di Lungi Bridge. No, you should not support it. Nɔ, na mi opinion. Di rizin why, yu si, da tin we dɛn kɔl fɛri, na a floating coffin. I will tell you something. Na Gɔd in masi, Gɔd in masi mek Sierra Leonean, wi nɔ gɛt dɛn fateful accident dɛn de repeatedly. Bikɔs we yu luk at fɔ di capacity, wetin di wetman dɛn mek am de tek, ɛn wetin wi de abuse am. Yu si di we wi de lod motoka dɛn fɔs. Maybe usay a jeep ɔ motoka we wetman de se. Okay, Mohammed, Mohammed, hold it, hold it, hold it right there. A jɔs stand up. A motoka we dɛn de se na et pipul, wi de put 16 pipul. Da fɛri wi dɔn abuse am. So there is a possibility se wan de, God forbid, God forbid, if wi nɔ bi careful, wi go lɔs layf. Di Lungi Bridge, i gɛt so much economic impact. Fɔ mi, a bin fil se da wan de i gud bikɔs ivin if wi ebul sɔksid fɔ sev wan layf in future, da wan de i means a lot. Bɔt aw wi de gɛt di mɔni, na ɔda skul ɔf, na ɔda de fɔ agyu bɔt. So I'll bring you. A no se yu wan kam tɔk bɔt ɔda tin dɛn, bɔt nɔ, a nɔ de tɔk bɔt, na di sem Lungi Bridge a wan tɔk bɔt. Wɛl, go ahead. Way yu fil se di Lungi Bridge? At this point in time in wi development, wan, wi nɔ nid fɔ spɛn that amount of money on a single infrastructure we wi skul dɛn nɔ gɛt basic teaching equipment and materials. Sierra Leone gɛt a very young population. A de du a pepa we a gɛt fɔ go into di data. Lɛ a jɔs gi yu di data dɛn. The median age in Sierra Leone is 19 years, and the average age na 35 years. 41.3% of the Sierra Leone population de between age 0 and 14. 18.7% de between age 15 and 24. Dɛn yu gɛt about 32% we de between 25 and 54. If yu kalkyulet ɔl dɛn pasɛntej dɛn de, yu de si se di ej grup we fɔ du ɔl di wok ɛn tinkin na Sierra Leone, dɛn vɛri yɔŋ. Wi gɛt dɛn bɔku. Na dɛn fɔm di majɔriti ɔf wi pɔpyuleshɔn. If wi siriɔs bɔt mekin Sierra Leone, na ɛdyukeshɔn ɛn agrikɔlchɔ wi fɔ kɔnsɛntret pan rayt naw. Nɔto Lungi Bridge. Norway we gɛt $1.7 triliɔn as stet fɔnd, dɛn gɛt bɔku say we na fɛri stil de rɔn de. As a matter of fact, dɛn de chenj dɛn fɛri naw frɔm fyuɛl fɛri to ilɛktrik fɛri. Well, there are a lot of ferries here for sale. Wi yon difrɛns. No, no, there is no difference. No, there is difference because there is no difference, Mohammed. Hold your peace. Hold your peace. Norway, Mohammed, Norway de kɔnstrɔkt. Mohammed, hold your peace. Norway de kɔnstrɔkt. Wi na sɛkɔn-an fɛri dɛn wi de go bay. Norway nɔ de kɔnstrɔkt fɛri, dɛn de bay am. Dɛn de bay nyu wan. Dɛn kepebul fɔ bay. Jɔs pɔynt 1.7 triliɔn. Most of the electric ferries dɛn we dɛn de yuz naw, most of the electric ferries dɛn we dɛn de yuz naw, na Turkey dɛn de mek dɛn. Ɔlrayt. If you want to know. Dɛn de bay bran nyu wan. Wi na sɛkɔn-an. A de kam. We have the capacity to do the same. Bɔt yu no wetin rɔng wit wi? Yu no wetin rɔng wit wi na Sierra Leone? Na di we wi de tink. We yu kin se, "A bro, dat na advanced kɔntri." Advance in a country na the thoughts of the people. Nɔto ɛnitin we de kɔmɔt ɔp na spes kam fɔdɔm. In this life, whatever you think and wish to do, if yu du am sincerely, i de apin. Na dishonesty bɔku pan wi. That's for sure. Yeah. Na dishonesty bɔku pan wi, especially wi we sabi buk. Wi so dishonest, wi ɔlwez de gi ɛkskyuz for not doing what needs to be done. Di fɛri, if Sierra Leone want 100 fɛri rayt naw, dɛn ebul gɛt dɛn fɔ lɛs dan $6 miliɔn. That I can assure you. If dɛn want 100 ferries, they can have them for less than $6 million. Ɛn we a se 100, brand new working ferries we go wok fɔ di nɛks 20 years. Na wi priorities dɛn rɔng, Mohammed, because the intellectuals and the politicians are idiots and dummies. And I'm not afraid to say it. Udat want, rɛdi fɔ kil mi o. Bikɔs una we dɛn tɛl una tru na fɔ kil. Bɔt we yu kil mi, a de go wet fɔ yu nɛks wan. Go aks yu wetin a du we yu kil mi. We have to begin to say the hard fact. Yu no, a wan lɛ wi kam bak pan dis ishu. Nɔ, na di sem tin wi de tɔk. Yɛ, na di sem tin. The mental status of a people, na in de disayd aw dɛn de du ɛvritin. Bikɔs wi mental status faulty, that's why everything is being done faulty. Di pɔynt we a wan bring ya is one of the most sensitive, bikɔs lɛ wi put di infrastructure say fɔs, we, lɛk a se, wi nɔ kam wit dat fɔ tide bikɔs na difrɛn tɔpik. Wi stil luk at di tin we ol wi rayt naw, dis ilɛkshɔn. Naw, wi gɛt fɔ de in stalemate bikɔs APC ɛn SLPP, except perhaps wetin wi dɔn yɛri se Maada Bio ɛn Samura dɛn de pan gɛt a secret meeting. Perhaps dɛn dɔn sɔlv certain tin behind the scene we wi nɔ ivin no. Maybe wi jɔs gɛt fɔ wet bikɔs wan, di APC stil de kɔl wetin yu jɔs tɔk so bɔt, dɛn de luk fɔ di data, di disaggregated data. That's the only thing. Naw, di SLPP, we na Prɛsidɛnt Julius Maada Bio, di lida, i se, particularly we dɛn opin di Commission of Inquiry, I mean, sɔri, yɛ, ɔ ɛniaw dɛn kɔl am naw, wɛda na investigative or reform commission or whatever, da patikyula kɔmishɔn, dɛn nɔ de luk into di presidency because there has been wetin, a pronouncement from the Chief Electoral Commissioner. Wi gɛt lɔ. In fact, the Chief Electoral Commissioner lacks credibility. So even the presidency lacks credibility. It goes that way logically. In fact, yu yɛri we i se we go America. Nɔbɔdi, nɔto Julius Maada Bio de determine wetin de bi na Sierra Leone. It's not the constitution. Yɛs, bɔt insɛf It's not the constitution. Dɛn gɛt, and he is an illegal president. So he cannot make any pronouncement that is policy statement. Lɛ wi nɔ gɛt tin rɔngli na Sierra Leone. Ɛn a yɛri sɔm pipul de tɔk, dɛn dɔn swear di man in, so a fɔ lɛf am. No, the Constitution of Sierra Leone nɔ se ɛnitin bɔt swearing in. Swearing in is just a ceremony. It does not dictate what has to happen constitutionally. If the elections results are not credible, they are not credible. If we have to go for a rerun, we do it. And if that does not happen, some of us are going to campaign the people of Sierra Leone publicly. Wi go tɛl dɛn wetin fɔ du. No, without, a de kam, a de kam, lɛ a finish mi pɔynt. Wi will tell the people of Sierra Leone wetin fɔ du publicly without inciting them to go to war. Naw, wi go bia wit 2028. Na de dɛn go no se People's Power de. Very critical situation. Naw, bifo wi issue, if yu de blem, bikɔs we yu tɔk bɔt democracy, a nɔ de blem. A de tɛl yu wetin fɔ bi, Mohammed. I don't blame. Na aks, na kwɛstyɔn a de aks. If yu de skwali put a blame on different pɔsin, single out udat actually go tek di greater responsibility. Na Mohammed Konneh. We dɔn lid wi to dis. Na Mohammed Konneh. Na Mohammed Konneh, the Chief Electoral Commissioner. And he has no excuse. Dɛn put mi ɔnda gunpoint. Yes, if you know you cannot manage a job, don't take it. If you knew it was going to be this way, you should have resigned the job. Go find another job. Ɔlrayt, a gɛt yu naw. Wetin wi go du, fambul dɛm? Lɛ wi jɔs tek shɔt brek. We'll come back and kam finish the second part of this discussion. Very interesting. Wetin go bi di way forward? Wi also de luk at again if na betrayal ɔ na just a political strategy. Ɛn we Mr. Jalloh de ɛksplen to wi se na bikɔs wi nɔ gɛt trɔst in pipul dɛn, na dat mek ɛnibɔdi we si dɛn snap a pikchɔ, wi gɛt a prɔblɛm wit dat. Anyway, bɔt lɛ wi jɔs tek shɔt brek, wi de kam jɔs naw, so dat lɛ wisɛf drink smɔl wata behind the scene, and then wi kam rid una tɛks. Perhaps wi go opin di layn fɔ few calls so dat pipul dɛn go gɛt dɛn yon thought. Wetin na di way forward? If na betrayal, Dr. Samura Kamara betray ɔ na just a political strategy? Wi de kam. Attention, attention. Are you hungry for the latest insights on politics and good governance issues from the motherland, Sierra Leone? Look no further than Talking Points, your go-to platform for engaging discussions. Subscribe today and let your voice surge. Talking Points is where smart minds come alive. Subscribe now. Ɔlrayt, if yu jɔs de jɔyn wi, di program na Kɔmɔt Tɔk. Tide, wi de luk at di trending issue rayt naw frɔm yɛstade, we dɔn skata social media. We tu, I mean, i dipɛnd ɔn di eria we yu tinap. Sɔm pipul dɛn se Dr. Samura Kamara dɔn sɛl wi. Sɔm man se na gud tin bikɔs fɔ ɛni kɔnflikt na di wɔl, yu gɛt fɔ ɛnd in negotiation. And by taking pictures with other people, i nɔ min se i dɔn sɛl in birthright ɔ mebi i dɔn weaken in position. Bɔt egen, dipɛnd. Pipul dɛn de we na hawk, pipul dɛn de we na dove in any situation. So if yu jɔs de jɔyn wi, dis na Talking Point platform, di program na Kɔmɔt Tɔk. Wi highly encourage yu fɔ lɛ yu subscribe ɛn fɔ lɛ yu nɔ mis no ɔda sho we de kam ɔp wit. Fɔ di wan dɛn we nɔ gri fɔ subscribe yet, una no wetin wi dɔn plan fɔ una. I nɔ izi. Yu no, wi nɔ go wan tɔk am rayt naw. Wi jɔs de aks una. If na mi na yu, if a nɔ subscribe yet, a de rɔn go subscribe bikɔs a nɔ wan mek dɛn tɔk wetin dɛn dɔn plan fɔ mi. So na mi na yu. But anyway, all right. Naw wi rɔsh ɔp naw. Wi gɛt few more minutes fɔ round up the program. When it comes to the key, let's say, sɔm pipul dɛn de sɔjɛst sɔntin. If yu se dis tin go rayt, perhaps sɔm pipul dɛn sɔjɛst se di negotiators dɛn, di mediators dɛn, dɛn might suggest a power sharing. Is it something that yu fil se i de go in the interest of both parties, the country, APC, the SLPP, or the grassroots? The idea, is it an idea we yusɛf go fil se i go mek sɛns to pipul dɛn, power sharing? If dɛn de sɔjɛst power sharing, they should do it by referendum. Let us begin to democratize. That small set of people we de rɔn the political parties, they are not Sierra Leone. They are only representing vested interests. Okay? If dɛn want fɔ go da pat fɔ se power sharing, the first step will be to hold a referendum. Are the people of Sierra Leone ready for power sharing? If not, what is the alternative? Can we have an interim government to run Sierra Leone? Dɛn gɛt ɔl dɛn present political players ya out of the scene. We restructure Sierra Leone and hold elections at a later date we go be credible. Those are the two options. If they want to negotiate on power sharing, let us have a referendum to listen to the people. That's what democracy says. Because it's a major decision. Una nɔ de go du power sharing for a few people fɔ go shape the loot, dɛn di pipul kɔntinyu fɔ sɔfa. Sɔm of us nɔ de fred fɔ tɔk naw. Wi de tɔk aw i fɔ tɔk. Ɔlrayt. Udat want i bi mi padi, udat want i bi mi ɛnimi. Mi, a dɔn rɛdi fɔ di ɛnimiti na Salon. Na mi dɛn kɔl Atam Rɔkɔ, if una no wetin Timini Man min bay dat. Ɔlrayt, so fambul, wi go opin di layn fɔ fyu kɔl dɛn. Tɛl wi wetin yu tink bɔt dis pikchɔ dɛn we de mek rawnd na di soshal midia. Wi go tek mebi fyu kɔl, mebi 5, 10 kɔl dɛn, jɔs at list lɛ wi yɛri frɔm una. Yɛstade wi bin strɔgul fɔ kɔnɛkt di layn dɛn, bɔt tunayt, perhaps, di sistɛm go alaw wi egen fɔ lɛ wi gɛt una. A go put di layn fɔ di pipul dɛn we nɔ gɛt am yet. Ɔlrayt, a tink tide wi gɛt lɔk. Di sistɛm de wit wi. Yɛs, wi dɔn gɛt di fɔs kɔla. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yeah, Mr. Common Talk. I call from Germany. Ɔlrayt. Yɛs. What do you think? Is it a betrayal or a political strategy of Dr. Samura Kamara? Yu gɛt 2 minit. No, bifo a stat fɔs, a op se yu nɔ go kɔt mi ɔf. Yu no, mi, a wan aks yu kwɛstyɔn. Common Talk, Mr. Common Talk. Go ahead. Wetin na yu way forward fɔ Sierra Leone? It's a good question. Good question. Good question. Mi way forward na Salon. Good question, my friend. Go ahead, a go ansa yu. No, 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 no. Yu nɔ kɔl fɔ kam, a go ansa yu. Nɔ wɔri. A prɔmis yu. A nɔ de misprɔmis. A nɔ de fel prɔmis. Trɔst mi, a de ansa yu. Jɔs go mek yu pɔynt sɔmwɛ. Trɔst mi, a de ansa yu 100%. Jɔs lɛk we Mr. Jago de tɔk fɔ se power sharing. Na di pipul ɔf Sierra Leone fɔ disayd da tin de. Exactly. Nɔ, bikɔs mi na man, a nɔ lɛk tɔk lɔng tin biznɛs, jɔs shɔt. Yu no wat a min? Ɛn ɔlso, Sierra Leonean, wi go fɔ lɛf ɔngretful. Wetin a min? Ɔngretful. Wi go fɔ lɛf ɔngretfulnɛs. Dis bɔy tide, we sɔm pipul we nɔ ɔndastand wetin na layf, de tɔk rɔbish bɔt Adebayor. Wi fɔ api we wi gɛt a man like that one, Adebayor. If na ɔda kɔntri dɛn, man, no, don't get me wrong. Dɛn de mek fɔ am statue, de wɔship am. Dis naw wetin apin so, if Mr. Samura, a no se insɛf rayt naw, usay i de, i go rɛspɛkt Adebayor. Yɛs, i go kam ɛn de. Na de fɔ wi tu wan. Ɔlrayt. Dis man we dɔn fɛt fɔ da kɔntri de. Yu gɛt 10 sɛkɔns mɔ. Wi gɛt sɔm pipul dɛn we nɔ ɔndastand, but by the grace of God, dis wɔl, ɛnibɔdi we Gɔd dɔn blɛs, no one can touch it. Ɛn wi de pre fɔ Salon fɔ di bɛtɛ fɔ pikin dɛn. Salon go bɛtɛ, padi. Don't forget my question. Ɔlrayt, nɔ wɔri, no prɔblɛm. Okay, thank you. Ɔlrayt, lɛ wi tek anɔda kɔl. Yɛs, lɛ wi ad anɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, Mr. Common Talk. A de kɔl frɔm Dubai. Yɛs, yu gɛt 2 minit. Go ahead, please. Yeah, Mr. Common Talk, a tink if yu ebul gi mi 3 minit, i nɔ go bad. Bɔt a jɔs want fɔ se sɔntin. Nɔ, yu gɛt 2 minit. If yu 2 minit dɔn, if yu want, yu go kɔl bak if di layn nɔ bizi. Go ahead. 2 minit. Very good. Mi, fɔ mi, a tink se we dɛn se lida, a world leader. Yu gɛt fɔ lid di pipul dɛn. Oke? So, wetin Dr. Samura, dɛn se i go si Maada Bio privately. Na tru, na lay? Bɔt nɔ fɔgɛt se sɔm ɔf dɛn heated prɔblɛm ya, if yu se yu de kam awt in public, yu kam to yu sɔpɔta dɛn, lɛ dɛn ɔl gri fɔ se yɛs, go tɔk to Maada Bio, ɔ lɛ di ɛgzɛkyutiv APC ɔl gri. Most times, i nɔ de rayt. Nelson Mandela bin de na prizin, i de nigoshiet fɔ ɛnd apartheid. I du am privately, in wan. Di South African gɔvmɛnt bin de nigoshiet wit Nelson Mandela secretly, we di entire ANC leadership nɔ bin no natin. I nigoshiet. Nelson Mandela, we ɔlibɔdi de prez na di wɔl tide, se di late Mandela se na icon. Di South African apartheid gɔvmɛnt, i de na prizin, dɛn nigoshiet wit am. Dɛn mek am sikrit. Dɛn nɔ alaw no ɔda ANC lida fɔ no. Mandela no se da moment, if i go tɛl di ANC leadership, bɔku go se, nɔ, nɔ, nɔ gri, dɛn go put bɔku bɔku unnecessary tin dɛn. I yuz in calm ed, i mek shɔ se i nigoshiet, we i no se dɛn dɔn gɛt satin ki tin dɛn. Dɛn naw i kam lik am awt to di ANC, we bi se dɛn dɔn de na a point of no return. So, lɛk we dis profɛsa de se, a nɔ no dis man, bɔt a si am se na profɛsa. Wi gɛt plɛnti ignorant pipul na Salon bikɔs of lack of education, bikɔs of most of di tin dɛn. Pipul nɔ no wetin dɛn de du. Di man na di lida, lɛ dɛn trɔst am. Udat lɔs? Wi de tɔk am nɔmɔ, wi de tɔk am so nɔmɔ. Yɛs, na tru. Ɔlman vot, udat vot fɔ Samura, i go fil bad. Bɔt una fil se una go fil bad pas Samura insɛf? Nɔ, aks yusɛf da kwɛstyɔn de. Yu we go vot da wan vot, yu go fil bad, yɛs. Bɔt yu go fil bad pas Samura sɛf, we na in fɔ bi di prɛsidɛnt, we yu fil se na in fɔ bi di prɛsidɛnt. Bɔt yu dɔn luk am se, oke, nɔ, lɛ a nigoshiet, lɛ a du sɔntin. Nɔ, trɔst wi lida dɛn fɔ du di rayt tin, especially in dis kayn sensitive tins. Ɔlrayt, oke. Di tɛm dɔn dɔn naw. If yu want, yu go kɔl bak, ɔ kɔla. Naw wi ad anɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Ɔlrayt, wi mis dis vɔys. Naw wi ad anɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, Mista Common Talk, a de kɔl frɔm London. Ɔlrayt, yu gɛt 2 minit. Go ahead. Yɛ, a jɔs yɛri wan jɛntulman de aks wetin na di we fɔwad na Sierra Leone. A tink se wi nid a referendum fɔ fɔm a government of national unity. Ɔlrayt. Lɛ di pipul dɛn disayd dat, bikɔs wetin wi de luk so na Salon, to God, we can't accept this result, bikɔs if wi aksɛpt dis rizɔlt, then Sierra Leone is not going forward. Bikɔs di rizin being, if APC kam na pawa in fyuchɔ, dɛn go yuz dis as rɛfrɛns fɔ rig anɔda ilɛkshɔn. Wi can't trɔst dɛn tu pati ya anymore. Dis fɛt we wi de fɛt naw so, nɔto fɔ APC wi de fɛt fɔ, na fɔ Salon in fyuchɔ. Fɔ fɔm a government of national unity, da government of national unity de drɔ a roadmap fɔ Sierra Leone for the next 50 years. Wi strɛntin wi institution dɛn we nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit ɛnibɔdi we de na ɔtɔriti, ivin fɔ di ɛgzɛkyutiv prɛsidɛnt fɔ gɛt pawa ova di institution. I nɔ fɔ pɔsibul. Fɔ strɛntin ɔl wi institution dɛn bifo wi go bak to anɔda ilɛkshɔn fɔ mit ɔp 2028. Bɔt wetin de go ɔn so rayt naw na Sierra Leone, if so wi de aksɛpt am, then I'm afraid Sierra Leone is not moving forward. Lɛ wi tek dis ya bak to di pipul dɛn. Lɛ dɛn gɛt da disishɔn de fɔ mek da disishɔn de se, yɛs, government of national unity fɔ drɔ a roadmap fɔ Sierra Leone fɔ mit ɔp 2028 ilɛkshɔn. Because we can't be trusted. Bɔt wi pɔlitishan dɛn nɔto pipul we wi fɔ trɔst at ɔl. Bikɔs dɛn de de fɔ dɛn yon selfish ends dɛn. Ɛn most ɔf di pipul we de sɔpɔt dɛn pati ya, die-heartedly de sɔpɔt dɛn pati ya. Dɛn de onli sɔpɔt dɛn pati ya jɔs bikɔs dɛn fil se if dɛn yon pɔsin go na pawa tumara, dɛnsɛf go gɛt dɛn yon. Exactly, exactly. Yu gɛt 30 sɛkɔns. Yu gɛt 30 sɛkɔns mɔ. Mek wi kɔntri. I tu shemful fɔ naw wi de abrɔd, wi de si wi kɔntri de deteriorate ɔl di tɛm, ɔl di tɛm, ɔl di tɛm. Lɛ wi tek dis bak to di pipul dɛn, lɛ wi gɛt a referendum. Ɔlrayt, thank you. Intanashɔnal wɔl go spɔnsɔ wi fɔ lɛ wi gɛt da referendum de. Da referendum de na fɔ lɛ wi gɛt a government of national unity. That's the only way forward. Whatever negotiation dɛn de du so naw, to be honest with you, mi nɔ interested in it until wi gɛt. Ɔlrayt, yu go kɔl bak in kes if yu wan kɔntribyut. Lɛ wi ad anɔda vɔys. Part of that government of national unity. Yɛs, lɛ wi ad anɔda vɔys. Yɛs, kɔla, na 2 2 minit. In kes yu wan ad di vɔys, I mean, if yu wan tɔk mɔ dan 2 minit, yu go kɔl bak. Yɛs, usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, hello, Mista Common Talk. Dis na, yu no, yu rɛgyula kɔla. Ɔlrayt. Kɔl frɔm Germany. Ɔlrayt, yu gɛt 2 minit. Go ahead. Yɛ, first and foremost, yu no, a wan se thanks, yu no, to una for the good work and so on. And then, o, wetin na di honourable gentleman sɛf in nem, bikɔs, yu no, insɛf de du, yu no, sɔm gret wok, bikɔs a lɛk di we, yu no, i analayz, yu no, sɔm satin tins. Na di las king of, na king o. Yɛ, yu no, mi kwɛstyɔn nɔmɔ we a wan aks, yɛ, yu no, we na dayrɛktli di man sɛf, we na tu de tin, yu no, na steshɔn, bikɔs, yu no, a rili wan aks am, wetin na in yon advays if i gɛt rayt naw di pɔsibiliti fɔ lɛ go na Salon? Yu no, if yu go ebul fɔ bring dɛn tu pati dɛn de, yu no, yu go ebul fɔ tɔk to dɛm. Bɔt wetin na yu advays we yu tink se yu go ebul gi, yu no, Samura, wetin na yu advays we yu go ebul gi, yu no, di prɛsidɛnt rayt naw, we na Julius Maada Bio, fɔ lɛ Salon go ebul fɔ kam to wan? Yu go ansa naw de. Kwɛstyɔn, yu no, a gɛt fɔ am. Yɛ, yu go ansa, dɛfinitli. Yɛ, yu no, lɛ i go ebul fɔ ansa mi da say de. No prɔblɛm. Thank you. Jɔs lisin, yu ansa am. Thank you. Lɛ wi ad anɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Ɔrayt, so dɔn mis dis kɔla. Lɛ wi ad anɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Usay yu de kɔl frɔm? Ɛlo? Usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, a de kɔl frɔm Italy. Ɔrayt, yu gɛt 2 minit. Go ahead. Yɛ, yɛ, sɔri. Tɛnki, brɔda, fɔ yu gud jɔb, ɛn a want fɔ tɛl yu plɛnti tɛnki. Lɛk, a lisin to di las kɔla bikɔs Salon, wi nɔ gɛt nɔbɔdi we wi trɔst egen, nɔ? Wi nɔ gɛt nɔbɔdi we wi trɔst egen. So di onli advays we a de gi to di yut dɛm, mek dɛn nɔ de kil dɛnsɛf fɔ nɔbɔdi, because the people are not trusted. Yu ɔndastand? Nɔ kil yusɛf fɔ no pɔlitishan. As i de so naw, lɛ i bi opin gem. Nɔ fɛt fɔ nɔbɔdi, bikɔs nɔbɔdi nɔ de we go de fɔ ebul difɛnd yu tumara. So, ɛspɛshali wi di yut dɛm, lɛ wi tray fɔ tink bɔt wi fyuchɔ. Lɛ wi fɔgɛt bɔt dɛn pɔlitishan dɛm. Dɛn ɔl na di sem. A nɔ gɛt nɔbɔdi we a trɔst. Mi nɔ gɛt fɔ se nɔmɔ. Ɔrayt, tɛnki. Lɛ wi ad anɔda vɔys. Yɛs. Kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Ɔrayt, wi mis dis vɔys. Yɛs, kɔla, yu de kɔl, bɔt wi onli tek few more calls and then we wrap up the program. Ɔrayt, lɛ wi ad anɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, Mista Common Talk. A mi, a de kɔl frɔm Germany. Ɔrayt, yu gɛt 2 minit. Go ahead. Oke, wetin na mi yon kɔntribyushɔn, lɛk dis rifɛrɛndɔm we dɛn de tɔk abawt ɛn dis pawa sharin we dɛn de tɔk abawt. We a yɛri sɔmbɔdi se lɛ dɛn push am to di pipul dɛm. At list bifo dɛn de push am to di pipul dɛm, dɛn fɔ analayz wetin na di difrɛns rifɛrɛndɔm ɛn pawa sharin. So lɛ di pipul dɛm ɔndastand wetin na di tu difrɛns. So dɛn go ebul, pipul dɛm go no, yɛs, dis na di advantej ɛn dis na di disadvantej, yu no? So na da say de a wan lɛ wi tɔk abawt fɔs. Dɛn frɔm Adebayor in yon biznɛs, Adebayor, nɔbɔdi nɔ et Adebayor fɔ du ɛni gud tin na Sierra Leone fɔ ɛnibɔdi. Bɔt na wan gren tin nɔmɔ a de advays, if Adebayor de lisin, dat kɔs, atak pipul dɛm na midia, kɔs dɛm, kɔs dɛn mama ɔ kɔs ɛnibɔdi ɛls, a se da wan de, i nɔ tu nays. So da say de, a de tɛl Gɔd big in di Adebayor, da say de, lɛ i stɔp da wan de. I gud fɔ am, i gud fɔ ɛnibɔdi. Yu gɛt 10 mɔ sɛkɔns. Oke. Oke, so na mi yon kɔntribyushɔn na de. Thank you. Ɔrayt, lɛ wi ad anɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Ɔrayt, wi mis dis vɔys. Yɛs, yu go kɔl bak. Ɔrayt, oke, wi mis dis kɔl. Ɔrayt, lɛ wi ad anɔda vɔys. Oke, lɛ wi mis dis. Oke, lɛ wi ad dis wan. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Common Talk. Una platfɔm na big platfɔm naw. Duya, lɛ wi advoket fɔ government of national unity. A wan bigin de put dis akrɔs, lɛ pipul dɛm de yɛri. Lɛ wi de ɛdyuket wi pipul dɛm towards wetin gɛt fɔ apin. Because to be honest with you, even if APC gɛt fɔ kam na pawa, wi de luk at a revenge in future. Wi nɔ want dat egen. Wi nɔ want no mɔ ɛnitin egen dan de. Bɔt lɛ wi tink abawt government of national unity. Lɛ wi tink abawt di referendum. Wi tek am to di pipul dɛm bak. Wi ɛdyuket di pipul dɛm wetin dat min. Bikɔs if i Salon, wi se wi sidɔm, wi de luk Salon so, to be honest, na sink Salon de sink so. Bikɔs i go te, wetin SLPP dɔn put wi pan so, ɛni gɔvmɛnt we kam na pawa rayt naw, i go te fɔ lɛ wi go muv fɔwɔd. Bɔt ya, lɛ wi gɛt dis to di pipul dɛm. We don't want any other thing bikɔs lɛk wetin Adebayor de tɔk so, pipul dɛm de tɔk naw agens Adebayor. Bɔt we Adebayor bin de kɔs Maada Bio, it was okay. It was okay we Adebayor de kɔs Maada Bio. Naw i dɔn bigin kɔs Samura. Pipul dɛm dɔn luk am se i nɔ oke. Bɔt we i bin de kɔs Maada Bio, dɛn de fil se na APC i de sɔpɔt. Dɛn nɔ no se di bɔbɔ na Salone i de fɛt fɔ. Dɛn nɔ no se na Salone i de fɛt fɔ. Naw i dɔn bigin si tin dɛn de kɔs mami, bikɔs naw dɛn wan tɔn agens am. So di onli we fɔwɔd fɔ da kɔntri de, Ahmed, na medium dialogue, bigin fɛn we aw wi de gɛt a government of national unity. That's the only way forward. We de drɔ a roadmap fɔ Sierra Leone. Ɔrayt. A lɛf am de so fɔs. Ɔrayt. Thank you very much. Thank you for your contribution. Brilliant. Yeah, lɛ wi ad anɔda vɔys. Yɛs. Ɔrayt, wi mis dis vɔys. Yɛs. Ɔrayt, lɛ wi ad anɔda vɔys. Yɛs. Usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, a bi a concerned citizen. A de kɔl frɔm United States. Ɔrayt, yu gɛt 2 minit, concerned citizen. Yɛs, to mi, wetin a fil se rispɔnsibul fɔ wetin de apin na wi kɔntri, i vɛri kɔmpliketed. I gɛt fɔ du wit di kɔnstityushɔn. Di kɔnstityushɔn, wetin Mr. John Boye de tɔk, yu nɔ go ɛva sɔlv a prɔblɛm witawt yu nɔ gɛt di root cause of the problem. The root cause of a problem, you can't run a democratic state with a one-party constitution. That 1991 constitution was solely crafted by Momoh fɔ lɛ i go retain pawa. He skillfully, craftily design and fix a request for a multi-tier party election because the international world refused fɔ sɔpɔt am, fɔ gi am ed fɔ rɔn di gɔvmɛnt. Bɔt we yu go, yu intaprit di kɔnstityushɔn, di kɔnstityushɔn, i rili les, i gɛt tumɔs lacuna. Bikɔs first of all, aw yu go du, yu no, so much of conflict of interest de insay di kɔnstityushɔn. Yu nɔ gɛt Minister of Justice and an Attorney General. Attorney General. Di prɛsidɛnt de ovasi in yon ilɛkshɔn. Ɛni prɛsidɛnt ovasi in yon ilɛkshɔn, wans na Afrikan kɔntri wi de wit da tayp ɔf kɔnstityushɔn, na di sem tin we Bio du, na in gɛt fɔ ripit insɛf. Exactly. So, Kabbah kɔmɔt, i tray, i advays fɔ lɛ dɛn go chenj di kɔnstityushɔn. And in fact, dɛn go to the extent spɛn mɔni, yu no, we jɔs go lɛk dat. We Cowan du, Cowan mek ɔl di adjɔstmɛnt. Di past prɛsidɛnt, we na Ernest Koroma, rifyuz bikɔs di kɔnstityushɔn de in fevɔ. I no dis, i no wetin na di lɔjik, i no wetin de insay di kɔnstityushɔn, bikɔs na dɛn ɔl mek di kɔnstityushɔn. I sidɔm pan di Ɔrayt, kɔla, yu 2 minit dɔn dɔn. Yu de mek sɔm very brilliant sense. Duya kɔl bak. Lɛ wi ad anɔda vɔys. Brilliant sense. Yu de mek brilliant pɔynt. Lɛ wi ad anɔda vɔys. Yu go kɔl bak. Yɛs. Kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Ɔrayt, wi mis dis kɔla. Yɛs, yu go, lɛ wi ad dis vɔys. Ɛn na 2 minit, bɔt in kes yu wan ad di vɔys, yu wan tɔk mɔ, yu kin kɔl bak. Yu ɔlwez wɛlkɔm fɔ kɔl bak. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Mi na concerned citizen, a de kɔl frɔm Riyadh. Ɔrayt, go ahead. Yu gɛt 2 minit. Wetin mi jɔs want fɔ se bɔt Samura. As far as mi kɔnsan, ɔl di kilin dɛn we de apin na Salone, if na wan ɔf in pikin dɛn fɔ bi kil, i nɔ fɔ bi asoshiet insɛf wit Maada Bio in pati. Bikɔs at the end of the day, pipul dɛn dɔn kil dɛn na da kɔntri de fɔ dimɔkrasi. Ɛn in na di lida ɔf di ɔpozishɔn. Bɔt i go tɛl yu se na jɔs a pikchɔ. I go jɔs tɛl yu se na jɔs a pikchɔ. I nɔ tɔk ɛnitin. Na pikchɔ nɔmɔ i go snap. It doesn't matter. That is not just a picture. At the end of the day, it's just not a picture. Yu kin se na pikchɔ. Wetin i go du de sɛf? As far as mi kɔnsan, nɔn ɔf di ɔda APC pipul dɛn nɔ go. Nɔ, dɛn go. Di ɔda APC mɛmba dɛn go de. Chericoco go. Chericoco go de. Fracas we de apin na Salone, i nɔ go go de. Dɛn nɔ go dɔn tif sɔntin na yu an, yu go asoshiet wit di pipul dɛn we tif sɔntin na yu an. Witawt dɛn nɔ ivin aknɔlej se yu na prɛsidɛnt. Yu no se di pɔsin, akɔdin to wetin ɛvribɔdi de se, di ɔda ɔpozishɔn, dɛn tif di ilɛkshɔn. Ɛvribɔdi no se Samura na in fɔ dɔn bi prɛsidɛnt. Di man jɔs sidɔm de. Maada Bio dɔn go Amɛrika, i dɔn go lay pan Salone, i nɔ se natin. Pipul dɛn de sɔfa na da kɔntri de. Everything is just up, up, up in price. I nɔ se natin. I jɔs sidɔm na in little corner bikɔs I'm sure se i de ɛnjɔy in layf. All right. Yu 2 minit dɔn dɔn. If yu wan kɔl, kɔl bak. So dat wan mi gɛt fɔ se. Mi no se if in wan ɔf in famili bin gɛt tru. All right, lɛ wi ad anɔda vɔys. In kes yu wan ad mɔ, yu go kɔl wi bak. Yu go ad di vɔys bak. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm Virginia. All right, yu gɛt 2 minit. Yeah, you know, first of all, I tell you thank you, yeah, for this program, yeah. Ɛn wi de na di diaspora, ɛn ɔlso yu gɛt dis man frɔm Norway. I rili wish wi fɔ gɛt mɔ ɔf dɛn kayn de na wi kɔntri. Bikɔs basically, wetin de apin, lɛ pipul dɛn nɔ fɔ go de go ɛn kɔndɛm wetin pipul dɛn de tɔk na di midia. Nɔ tink, wi na US, na US a de, a nɔ ɛva wok na Salon. Yu nɔ ɔndastand? We a ritɔn bak na mi kɔntri, di we a si, lɛk, most ɔf di tin we a de si, you can even imagine, ivin fɔ gɛt a COVID tɛst, how difficult it is. Ɔ jɔs to gɛt a COVID tɛst fɔ ritɔn bak na di US. And that's how da kɔntri de dɔn pwɛl rayt naw. So wetin wi de tray fɔ se is that Samura Kamara, let's call a spade a spade. Wetin i du so, i nɔ sɔpoz to go ol a sikrit mitin wit Maada Bio. What about di pipul we dɛn dɔn kil? What about di pipul we dɛn dɔn sɔfa? Di grasrut pipul we dɛn dɔn sɔfa, we pipul dɛn biliv in yu. Dis na disapɔyntmɛnt to ɛvribɔdi. And what about ɔl di vidio dɛn we wi de si na wi kɔntri? Nɔto a de nɔ de pas we a nɔ de kɔl mi fambul dɛn fɔ si if dɛn oke. All right. Okay. Thank you for your contribution. Let's just be honest with this. Lɛk, wi go tɔk mɔ. Yu gɛt 10 sɛkɔn. Yu gɛt 10 sɛkɔn mɔ. Yeah, yu si, dis man ya, na in rayt fɔ du dat, nɔto in rayt. Nɔ, na a pɔblik figɔ. Let's realize that. Insay di US naw, Donald Trump ɛn Joe Biden nɔ de ɛva sidɔm. Dɛn go kip a sikrit mitin. Yeah, a nɔ no wetin wi gɛt fɔ se. All right. Okay. Lɛ wi ad anɔda vɔys. We'll take five more calls and then we respond to those other five more calls. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Hello, a de kɔl frɔm Common Talk Community. How are you, sir? Yes, sir. Thank you, thank you, thank you, thank you for the good work. Ɛn mi, a gɛt mi onli pɔynt we a de tray fɔ se, Samura Kamara. Yeah, na a lida. Yeah, na lida fɔ APC. Bɔt di prɛsidɛnt insɛf we de na di kɔntri, i nɔ ivin go. So wetin gi di kɔntri fɔ Samura Kamara fɔ go yanda? Bikɔs if, yeah, if dɛn bi frɛnds, yeah, bikɔs a nɔ no udat na di pɔsin we de tɔk, bɔt a de tek ɔf it we se na frɛnds dɛn, in ɛn Maada Bio. Bɔt if na frɛnds dɛn, in ɛn Maada Bio, dɛn bin dɔn go skul, dɛn de go di sem chɔch. Yeah, dɛn de go di sem skul. Bɔt luk aw Maada Bio de biev na di kɔntri. Yu nɔ mɛmba se dis man na mi yon frɛn. Yu nɔ mɛmba se dis man na mi yon brɔda na chɔch. Yu nɔ mɛmba se dis man na mi yon brɔda na skul ɔ na wi go di sem skul. So i de du ɔl dis tin. Samura Kamara de mek na pipul dɛn, na pipul de go bash Adebayor. We Adebayor, we di tɛm we Adebayor de go pan SLPP, Maada Bio de tɔk se, Ernest Koroma fɔ kam, fɔ lɛ tɔk se, Samura Kamara fɔ kam tɔk se dɛn nɔ sɔpɔt dis gay. So are you kidding me? Dis Samura Kamara jɔs mek ɔl jɔs baful. I mek ɛvribɔdi baful na di kɔntri. So i gɛt fɔ kam awt, so lɛ i cute ɔ i sɛn a mɛsej fɔ se yɛs, lɛ i put pipul dɛn tru. Bɔt remember, dis pipul ya dɔn tɔn blɔk o. So mi, na dis wan a jɔs gɛt frɔm Mr. Common. So thank you very much for the program. All right, thank you. Lɛ wi ad anɔda vɔys. Oke, wi go put dis las vɔys, dɔn wi rispɔnd to. All right, lɛ wi ad dis vɔys, ɛn afta dat, wi go rispɔnd to. All right, lɛ wi ad to. O, di kɔl dɛn, dɛn nɔ de gi chans fɔ lɛ a ebul kɔnɛkt. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, a kɔl bak. It's in connection with wetin a bin de tray fɔ se. Di we fɔwad, to mi yon opinion, fɔ Sierra Leone as at now, a fil se di onli tin we wi gɛt fɔ du rayt naw na fɛn, as Samura na intɛlɛkchual, Samura fɔ yuz in ed ɛn yuz in yon ɛkspiriɛns fɔ put fɔwad to di nigoshietɔ dɛn we de kam se, di arbitretɔ dɛn we de kam se, wi nid fɔ gɛt an interim gɔvmɛnt. Lɛ insɛf de sakrifays if i lɔv Sierra Leone. Di APC, SLPP, dɛn muv awt. Lɛ an interim gɔvmɛnt sidɔm. Da interim gɔvmɛnt de dil wit di kɔnstityushɔn. Udat fɔ lid? Sɔmbɔdi aks na di tɛks mɛsej, se udat fɔ lid di interim gɔvmɛnt? Di interim gɔvmɛnt is simpul. Di interim gɔvmɛnt vɛri, vɛri simpul. Dɛn fɔ tek wan, tu pipul frɔm di diaspora, tu Sierra Leoneans dɛn we vɔlɔntia, we na intɛlɛkchual, we rɛdi, lɛk di pa we bin de tɔk so, Pa Jamboria, a no i kin sakrifays fɔ go. Di ɔda pipul dɛn de we go. So yu want fɔ lɛ Mr. Jalloh Jamboria go lid di interim? Lɛ mi finish. Yɛs, dɛn kin tek riprizɛntativ frɔm ɔl di ɔganayzeshɔn dɛn we de na. Mr. Jalloh, na di wɔd dat o. Yuzuali we dɛn de fɔm di kɔmiti, ɛn dɛn inklud intanashɔnal bɔdi dɛn, lɛk aw Tejan Kabbah bin du, ɛkspat dɛn frɔm difrɛn eria dɛn, ivin frɔm Amɛrika, frɔm Ɔrayt, yu gɛt 10 sɛkɔns mɔ. 10 sɛkɔns mɔ. Lɛ dɛn wok ɔn kawan in kɔnstityushɔn ɛn mek dis kɔntri fɔ jɛnɛral ilɛkshɔn we a nyu pati. Oke, ɛn in fakt, dɛn fɔ pas a moratorium. Ɔl di pipul dɛn we bin dɔn de na, we bin kɔz di prɔblɛm fɔ wi SLPP. Ɛnibɔdi we bin dɔn du tu tam ɔ du tam, Ɔrayt, yu go kɔl bak if yu wan kɔntinyu. Lɛ wi skwiz in anɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Ɔrayt. Yɛs, usay yu de kɔl frɔm? Ɛlo? Usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, a de kɔl frɔm Freetown. Ɔrayt, yu gɛt 2 minit, Daniel. 2 minit plɔs. Yɛ, fɔs ɔf ɔl, a want fɔ tank dis nobul jɛntulman we yu gɛt na di TV steshɔn, Mr. Jalloh Jamboria. Im dɛfinitli na a pool of wisdom. And wisdom, I mean, it cannot be emphasized. We i opin in mawt ɛn spik, yu rili no se i de spik wizdɔm. Bɔt fɔ mi, jɔs lɛk wetin Mr. Jalloh Jamboria stated, nɔto ivin dayalɔg, ɔl wetin wi want, Mohamed Konneh prodyus di disaggregated data. Dis ɔl we dɛn de go ɛn tɔk, i nɔ mek sɛns. Wɛda Samura go ɔnda ɔ i nɔ go de, wɛda Adebayor tɔk dis ɔ i nɔ tɔk dis. Ɛgzaktli. A ɔlwez se di intanashɔnal kɔmyuniti, dɛn dɔn drɔ a rɛd layn agens Sierra Leone. So di tin, di lokal daynamiks na ya, i nɔ kɔnsan dɛn. I nɔ kɔnsan dɛn. Sierra Leone is in violation of a major global, aw yu kɔl am? I de in violation of a major global protocol. Fɔ lɛ yu stil an ilɛkshɔn blatantly in the eyes of the international community. Yu fil se yu go gɛt awe wit dat, dɛn yu go bak na Amɛrika, yu tɔk arrogantly at them. Yu fil se dɛn go tek am lightly wit yu? Bikɔs dis dɔn go biyɔn Sierra Leone. It's not about Sierra Leone anymore. It's about the entire African region, especially Anglophone Africa. Anglophone Africa, dɛn nɔ go sit by ɛn alaw wetin de apin na Francophone Africa fɔ apin, wherein dɛn bin nid to kam ɛn disrupt di democratic process we wi dɔn fɛt fɔ ɔl dis wayl. Wi de di trajectory we wi de ɔn na ya naw. 1991, wi dɔn disayd as a nation fɔ muv in dat dayrɛkshɔn, fɔ muv in dat rawt. So if pipul dɛn lɛk Konneh dɔn stil an ilɛkshɔn, mi, di fɔs tin we a want we dɛn diskɔshɔn de go, na fɔ arɛst sɔmbɔdi lɛk Konneh ɛn put am biayn bars, and all whosoever engage in this electoral fraud. Bikɔs we yu kɔmit a kraym, yu nɔ fɔ bi a beneficiary to da kraym de egen. Lɛk di SLPP, na dɛn dɛn stil dis ilɛkshɔn fɔ. Ɛn dɛnsɛf dɛn participate in the stealing. So wan ɔf di tin dɛn fɔs ɔf ɔl we fɔ apin, yu disqualify such a party. Wi nid fɔ stand. Wi dɔn le di fawndeshɔn. Wi dɔn ɔlrɛdi le di rawt we wi wan tek as a nation. So fɔ de tink kɔrɛktli as a nation, yu we kam, yu kam disrupt di sistɛm we wi dɔn put in ples fɔ muv fɔwad as a nation. So wi nid fɔ gɛt awt ɔf di ples. Ɔl di ilɛkshɔn we wi dɔn kɔndɔkt ya, yu nɔ wan de si intanashɔnal kɔmyuniti de ɛp wi. Naw luk am, Sierra Leone ɔn di lus trɛd, ɔn di lus trɛd. Naw nɛsisɛri fɔnd dɛn we wi nid as a nation fɔ muv fɔwad, fɔ ɛnkɔrej economic recovery. Ɔl wan de dɛn an de balans naw. Na wetin de kɔz am? Na jɔs tu, tri pipul dɛn nɔmɔ we biliv se dɛn de na wan politikal pati we nɔ min gud fɔ dis kɔntri. Dɛn min ɔlwez dɛn de wok towɔd na tray, tray, tray as nepotism and for their own selfish ends at the detriment of the nation. So wi nɔ gɛt fɔ tek da wan de. Wi gɛt fɔ stand as a nation fɔ mek shɔ se the right thing be done. Mohamed Konneh, All right, thank you very much. Thank you very much. Yu go ad, yɛ, lɛ wi skwiz dis las kɔla. Dɛn wi go, lɛ wi skwiz dis las kɔla. Yɛs, kɔla usay. Yɛ, lɛ wi skwiz. Yɛ, go ahead. Yu gɛt 2 minit. Yɛ. Usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, a de kɔl frɔm United States. Ɔrayt, yu gɛt 2 minit. Yɛ, wisɛf sɛf na fɔ di tɔk wi gɛt fɔ kam. Ɛn as wi de ɔndastand, akɔdin to wetin United States ɔ di intanashɔnal bɔdi de kɔl fɔ, dat di MEC kɔmishɔna fɔ prodyus disaggregated rizɔlt wit di RRF fɔm dɛn. So mi biliv se if i prodyus am, dɛn gɛt fɔ gɛt a rikawnt fɔ no if na tru se Maada Bio gɛt di kayn pasɛntej we i gɛt. Oke, if dɛn gɛt fɔ du dis rikawnt, dɛn kam pruv se dis pasɛntej we dɛn gi am, i rɔng. So ɔtomatikali, dɛn dɔn diskwalifay di ol prosɛs. Bɔt sins dɛn de tɔk se di rizɔmshɔn nɔ go go egen, da, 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 na tu tin gɛt fɔ apin. Wan, na ayda dɛn kɔndɔkt anɔda ilɛkshɔn we dɛn de put a det fɔ gɛt di rayt pɔsin we win, ɔ tu, dɛn fɔm dis gɔvmɛnt ɔf nashɔnal yuniti we ɛvribɔdi de tɔk bɔt. We di sem tin bin apin dyurin di tɛm fɔ Tejan Kabbah in tɛm, we dɛn bin gi Foday Sankoh di RUF, di vays prɛsidɛnt, ɛn dɛn gi dɛn sɔm ɔda ɔfis dɛn. Dɛn gi am, yɛ, chairman of strategic mineral resources as well. Yɛs, gud. So dɛn gi am ɔda. So dis gɛt fɔ apin. So da tɛm de, i jɔs bi se di rizin we mek Foday Sankoh fɔl na bikɔs i nɔ bin gri fɔ kip to in yon say ɔf di kɔntrakt we i fɔ alaw di man dɛn fɔ disam. Ɔrayt. Mek i fɔl. Thank you very much for your contribution. No, yɛ, kɔl bak. Yu 2 minit dɔn dɔn. Lɛ wi ad anɔda vɔys. Oke, oke, rayt. Yu go kɔl bak. Wi se 2 minit. Wɛn di 2 minit dɔn, dɛn dɛfinitli wi go gi anɔda pɔsin chans. Yu go kɔl bak ɛniwe. Yɛs, usay yu de kɔl frɔm? Wɛl, tide i luk lɛk se di pipul dɛn, na dɛn wan du di tɔkin. O, nɔto prɔblɛm. A tink tide wi fɔ gi dɛn mɔ chans. Lɛ wi jɔs tek tu mɔ kɔl, lɛ wisɛf rispɔnd. Yɛs, usay yu de kɔl frɔm? Na fɔ dɔl yu sɛt, na fɔ dɔl yu sɛt. Ɛn i de fa frɔm di fon. If yu nɔ go tɔk to wi, dɔn yu lisin, i nɔ de wok lɛk dat. Yɛs, usay yu de kɔl frɔm? Yeah, Mr. Common Talk, how are you, sir? Ɔrayt. Usay yu de kɔl frɔm? Aw a yu, pa? A de kɔl frɔm UK anyway. Ɔrayt. I just want to say thank you very much to you and thank you very much to Mr. Jamboria. I mean, na a real, real advocate, ɛn ɔl dis wayl we a dɔn de si am na yu program, i dɔn sho se in na sɔmbɔdi we stand fɔ di trut. Ɛn a tank am very much for that. A wan keep it up anyway, especially pipul dɛn lɛkɛ dɛn, wi de luk ɔp to dɛn as ɛlda pipul dɛn, regardless of the fact se i nɔ de Salon. Di tin we a want fɔ se regarding Samura Kamara, Samura Kamara, ivin in quietness na prɔblɛm to mi. A no se people are different, bɔt maybe if in kwayɛt, ɔ de luk at a running mate fɔ bi vocal, maybe dat go sɛn sɔm, what should I say, maybe fɔ sɛn sɔm serious message out there. Bɔt ɛvritin de apin. To di wɔs na fɔ dɛn de disassociate dɛnsɛf frɔm certain tins we de tek ples. Killings go tek ples, dɛn nɔ de tɔk. Ilɛkshɔn dɔn dɔn. Pipul dɛn want fɔ de yɛri certain tins. A kin ɔndastand there are things we una de du behind closed doors, bɔt nɔto ɛvritin una go du behind closed doors. If yu nɔ de tɔk, yu dɛpyuti nɔ de tɔk, ɔda pipul dɛn nɔ de tɔk, una de lɛf dat vacuum. Na unasɛf sɛf de kriet di vacuum fɔ lɛ pipul dɛn go ebul fɔ kam ɛnta into dat spes, dɛn bigin de se tins dɛn we dɛn nɔ sɔpoz fɔ se. Fɔ se i dɔn sɛl awt, i nɔ sɛl awt. Yu gɛt 30 sɛkɔns mɔ. 30 sɛkɔns mɔ. No problem. Thank you. A nɔ de tek dat pozishɔn se i dɔn sɛl awt. A nɔ de du dat. But the thing is, i nid fɔ stɛp ɔp bikɔs dis na di Sierra Leonean pipul dɛn layf de at stake na ya. Di fɔs 5 years, wetin dɔn apin? If wi sidɔm igen fɔ anɔda 5 years, who knows? The worst is yet to come. Looking at the prices, these are different, different things. And so really, really. All right. Thank you very much. Yu go kɔl bak in case yu want ad mɔ to dis. All right. Okay. So, fambul dɛm, lɛ wi pause fɔs di calls dɛm, please. Lɛ wi tek fɔs di layn ɔf. Una nɔ kɔl yet. Lɛ wi rispɔnd. Bikɔs a no se a lot of pipul dɛn mis yɛstade di calling, so tide di layn ɔt. A go stay, honestly, be candid enough. Ɛn na bin 1 awa program, bɔt rayt naw wi de 1 hour 30 minutes. I nɔ mata. Lɛ wi adrɛs the problems of Sierra Leone. Ah? A se i nɔ mata. Lɛ wi adrɛs the problems of Sierra Leone. Yeah. Yeah. At this stage in the history of Sierra Leone, A go spare anɔda 30 minit fɔ lɛ pipul dɛn kɔl. Mi, a kin spare anɔda 1 awa if wi rɛdi. Bikɔs wetin du at this stage in the life of Sierra Leone, di midia gɛt a lot fɔ ple fɔ mek di pipul dɛn no wetin dɛn nid fɔ no ɛn tek correct decisions. As a bigin tide, a se na ignorance dɔn tek ova wi sosayti. Di pipul dɛn nɔ no. You can be a PhD holder, you can be the most educated person, but you are still ignorant of facts. Ignorance nɔto kɔs. Nɔto kɔs. Mi we de tɔk to yu so, tins dɛn de we a ignorant of. Okay? Bɔt in wi yon sosayti, dat social fabric, dat attitude, dat perception, dɛn beliefs we fɔ ol wi togɛda, na dɛn dɔn day. We need a rebirth for Sierra Leone. Sierra Leone is in a state of coma. It's in a state of coma. If a kin ansa to da kɔla na Germany we bin aks mi wetin mi go rɛkɔmɛnd, I am recommending this, and I believe se na di most straightforward path fɔ mek Sierra Leone gɛt a rebirth. After the war in 2001, we had the opportunity to restructure Sierra Leone, but greed and selfishness nɔ alaw wi. And another thing we nɔ alaw wi is the fact that the war ended and the rehabilitation and every other thing was conducted by a political party who was party to the war. So we cannot expect them to do everything correctly. So the solution now at this point in time is, let us have an interim government. But that interim government should not be made of an individual president or ministers. Wi fɔ gɛt a council of presidency. All the political parties in Sierra Leone, big or small, as long as they are registered, they should give a candidate to be part of that presidential council. The presidential council, every month, fɔ elect a leader we de chair the presidential council. So dɛn de rotate am around. Dɛn gi di interim government 5 years. Dɛn wi de gi dɛn certain terms of reference we dɛn fɔ luk into. Wan, wi fɔ luk into di constitution ɛn mek shɔ se wi gɛt a constitution we go wok fɔ di pipul of Sierra Leone. Yu si, pipul dɛn de ala bɔt the constitution of Sierra Leone. It's not the constitution that is bad. It's the ethical structure of the constitution that is bad. Di sem constitution we wi gɛt na Sierra Leone, na da model of am combined with the British parliamentary system, na in de wok na Britain ɛn America. Bɔt bikɔs wi culture, wi perceptions, wi beliefs nɔ alaw wan man fɔ gɛt ɔfis ɛn misuse am, ɔ nɔ misuse am, na in mek wi constitution de pruv bad. So let us have a constitution that will reflect our beliefs, our perceptions, and wi attitudes as a people. We go wok along dɛn lines dɛn de. Yeah. Secondly, the interim government fɔ luk at restructuring the civil service and the public service, fɔ mek dɛn more institutionally capable ɛn gi dɛn more freedom fɔ operate. Bikɔs naw wetin wi gɛt na Sierra Leone, di prɛsidɛnt de apɔynt in padi, i mek am minista. Di minista de go, nɔbɔdi nɔ fɔ du in wok, pamanɛnt sɛkritri nɔ fɔ du in wok, profɛshɔnal ed nɔ fɔ du in wok, ɔltin na minista. You see, let us move from person-controlled country to institution-controlled country. If dɛn want, a go vɔlɔntia, a go rayt a whole paper on that. A gi dɛn fri. Aw fɔ structure the interim government. But let us do a rebirth. Lɛ wi gɛt a body of people we go kam ɛn se, let us make this place. It is our motherland. It is our home. It is all we have. Dɛn dɛn tailor policies we go stand the test of time. Lɛ wi put politics aside fɔs. Sɔm pipul bin de se, yeah, if dɛn rɛdi, I can be part of the council, but I don't want to be a singular person leading. Bikɔs wɛn sɔmbɔdi bi a singular person leading, i gɛt a lot of ramifications. Bɔt wɛn a grup de lid, da collective sense, una ɔl sidɔm, una diskɔs, i de mek tins bɛtɛ. Dɛn se many heads make light work. All right, thank you. A tink di kɔla frɔm UK, a nɔ no if na UK, a nɔ mɛmba di we sɛf, we tɔk bɔt di referendum. Germany. Germany, it seems to be resonate with a lot of callers dɛn, bɔt dɛn se bay di aydia. Lɛk a se, dis na diskɔshɔn we dɔn de behind the scene. Bɔt lɛ jɔs, sɔmbɔdi aks mi mi yon pasɔnal opinion. Wetin na di we fɔwad? Yu no, dis de kɔmɔt from the bottom of my heart. Ask yourself a question. Wɛn wi bin de wit smɔl wan, wi de go skul, aw yu de fil wɛn dɛn de buli yu? Sɔmbɔdi de buli yu. You are powerless. Yu nɔ gɛt maynd go le kɔmplen to ticha. Bikɔs if yu go le kɔmplen to ticha, yu gɛt fɔ go mit se yu padi dɛn de bak. Na una gɛt fɔ ple. Ɛn yu nɔ no wetin go kɔmɔt fi tia kɔna de. Aw yu de fil is so painful. Naw, di pɔynt we a de mek ya is, wi si so mɔch we dɛn de se impunity. Pipul dɛn de we de lɔs dɛn layf, lɔs dɛn jɔb, lost everything, and they're powerless. The court cannot protect them. It's so painful, as if the rule of law nɔ de. So mi yon we fɔwad. First and foremost, dɛn gɛt fɔ establish facts. Wetin wi rili, for example, ɔ wi assume in this scenario we di interim gɔvmɛnt de kam, wi na jɔs a hypothetical scenario wi de kriet. Wɛn wi de muv fɔwad, wi gɛt fɔ put na wi lɔ dɛn. Nɔ ɛni public institution we critical. For example, a de tɔk bɔt the area of the Auditor General. A lot of pipul dɛn kin si se di Auditor General nɔ gɛt bɛtɛ rol, bɔt na in de sev gɔvmɛnt mɔni. Yɛ. Da patikyula jɔb de, dɛn nɔ fɔ alaw no prɛsidɛnt fɔ apɔynt ɛnibɔdi. De lɛkɛ tide na Salon, wi nɔ ebul gɛt ɛnibɔdi fɔ mɔnitɔ wi smɔl mɔni we wi gɛt bikɔs ɔf wi gɛt wan pɔsin we i nɔ fil gud. So, in we fɔwad fɔ lɛ wi sɔksid as a country, wan, wi gɛt fɔ mek shɔ se impunity is gone. Ɔl di atrocity we dɔn tek ples na di kɔntri, dɛn fɔ investigate am. Dat nem nɔ fɔ go ɔf. Wi nɔ fɔ put am na di rug. Dat na wan. Secondly, ɔl di institution dɛn, lɛk di Auditor General should be voted for. Di ACC, sɔm pipul dɛn se wi nɔ nid am. If wi kɔs wi judicial system de ok, wi nɔ nid am. Bɔt a stil si se i relevant bikɔs na job creation. But however, wi nɔ fɔ gi da patikyula responsibility de kɔmɔt frɔm gɔvmɛnt. Perhaps we might say, lɛ wi vot fɔ am again, or maybe parliament. And we will also look at di pawa fɔ wi as Sierra Leonean, fɔ lɛ wi invɛst seriously, jɔs lɛk we Mr. Jalloh de tɔk so, wi capacitate wi institutions dɛn. Wi muv frɔm patikyulali we dɛn tɔk bɔt pɔsin, because the thing is, a bin de ple wan klip ya most of the time, we Obama de ɛksplen to wi we dɛn tɔk bɔt democracy. I vɛri simpul akɔdin to wetin i de ɛksplen. Democracy is about institutions. It's not about an individual. No. Wi nɔ nid a strɔng pɔsin. Wi nɔ nid a tough man. Wi nɔ nid a brigadier. Wi nɔ nid a general. Wi nid strɔng institutions. Wans wi ebul capacitate ɛn put siriɔsnɛs. Wi gɛt fɔ tek wi kɔntri vɛri siriɔs. Wi capacitate wi institutions dɛn. Dat na wan stɛp fɔ lɛ wi muv frɔm dis pɔynt. Ɛn in fyuchɔ, nɔbɔdi, a si di angri we pipul dɛn angri. Sɔm man nɔ want lɛ dis tin jɔs, lɛ wi jɔs put am biɛn di sin, dɛn wi fɔgɛt. Bikɔs a lɛk i tek 10, 20, 40 years, ɔda pɔsin go ripit egen bikɔs ɔda precedent dɔn sɛt. So if wi tinap as a kɔntri, wi rili wan muv. Luk, pipul dɛn de sakrifays a lɔt. Luk, Mr. Jalloh, bay rayt i fɔ de slip naw. Luk lɛk mi, a gɛt fɔ go wok na mɔnin. Wi stil de na ya, yu ɔndastand? Way? Bikɔs na dis wi de gi bak to sosayti. Bikɔs wi want wi kɔntri, wi nɔ de na di kɔntri o, bɔt wi de fil fɔ di kɔntri as if wi de de. So fɔs, clearly, dɛn stɛp de, wi mek shɔ se impunity, wi fɛt am. Nɔbɔdi nɔ de fɔ sɔfa, nɔ fɔ kil pɔsin. Wi si dɛt dɛn de we dɛn dɔn tek, we te tide dɛn nɔ investigate. So dis patikyula tɛm, moving forward, dɛn should be brought, dɛn pipul we rispɔnsibul dɛn fɔ bring dɛn to book. Institutions dɛn, di Attorney General, Justice Minister dɛn fɔ sɛparet am. Di prɛsidɛnt nɔ fɔ gɛt da pawa fɔ de apɔynt jɔj. Di prɛsidɛnt nɔ fɔ gɛt da pawa bikɔs ɛn de ɔl de kɔz conflict of interest. Yu no, there are a lot of things we wi go put, bɔt a biliv se if wi invest heavily on the institutions, wi mek shɔ se satin pawa, wi muv am frɔm di prɛsidɛnt, maybe wi go mek a big difrɛns we maybe wi go shɔk. We in pɔsin go gɛt collapse. Luk lɛk Lariah Spears Taylor, dɛn faya am na 2 years ago, so nɔbɔdi nɔ ebul tɔk fɔ am. Nɔbɔdi. Wetin i du? Us kraym we i kɔmit? Jɔs bikɔs i de du in jɔb professionally, i aks, ɛn i aks sɔmbɔdi a kwɛstyɔn we nɔ fil gud, we fil offended, dɛn faya am. Aw yu de fil if dɛn de buli yu? Ɛn dis buli dɔn sprɛd across, not only on top pipul dɛn, on di ɔdinari pɔsin egen na di strit, patikyulali di wan we dɛn de jɔs faya, dɛn go shut. Luk, dɛn go kil wan Mr. Kallon. Polis nɔ pul stetmɛnt, no investigation, wi nɔ no natin. Dɛn de ya wi de si nɔmɔ na Lagos, sɔri fɔ RIP. Dis RIP, impunity fɔ stɔp. Di rule of law fɔ bi supreme. Anyway, lɛ a jɔs stɔp ya. Yɛs, Mr. Jalloh, egen, di aydia we yu put, a tink wi gɛt fɔ kam a program egen we wi go luk at, we se di ed of dat interim gɛt fɔ bi rotational, which is a good thing. A nɔ no if na novel, na no, a si se perhaps yu go gɛt sɔm challenges. Yu dɔn fil se at least fɔ stability. I nɔ gɛt no chalenj. I nɔ gɛt no chalenj, Mohammed. Fɔ gɛt pɔsin we Mohammed, i nɔ gɛt no chalenj. That's the best way forward. Hey, wi dɔn pas the days of paramount chiefs and kings. This is the modern world. Lɛ wi tink mɔdan. Wan tin we kin ol di African continent biɛn is that wi stil de liv in the days of kings and queens. Na in mek ivin wɛn sɔmbɔdi bi ed ɔf stet, una de wɔship am. The leader is there to lead. He's not there to be worshipped. He's an ordinary human being like any other person. Ɔrayt. So, fambul, wi de opin bak. Wi de spia anɔda 20 minit fɔ una kɔl. So di layn, a de kam put am bak. Wi go gi una anɔda 20 minit fɔ una kɔl. Tide, a tink una de kam wit sɔm brilliant, brilliant positions de. A rili de admaya some of these thoughts. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Just a second. Yes, go ahead. Yu gɛt 2 minit. A want jɔs put dis kwɛstyɔn across to Mr. Jalloh Jamboria. Aw wi de go abawt, if at ɔl wi gɛt fɔ gɛt dis government of national unity? Aw wi de go abawt fɔ lɛ dis apin? Dat na wan kwɛstyɔn. Dɛn tu, this is not a question. This is just about strong institutions. If wi gɛt di government of national unity, a tink se di paramount issue of the government of national unity, if na fɔ strɛntin wi institution, we have to have a police reform. Yeah. Di polis dɛn gɛt fɔ ɛvritin fɔ rifɔm. Ɛvritin. Fɔ protɛkt a prɛsidɛnt. So na tin dɛn dat wan de we wi fɔ sidɔm, wɛda gɔvmɛnt de gɛt fɔ bi rispɔnsibul fɔ. A rili, rili agri wit Mr. Jamboria fɔ se yɛs, i gɛt fɔ bi rotational, because this is a modern world now. I gɛt fɔ bi rotational frɔm ɔl di political parties dɛn. Bɔt aw wi go abawt it fɔ lɛ dis apin? To be honest with you, a de bɛt mi layf, Mohamed Konneh will never come out. Ɛnibɔdi we de kam at this point de tɛl wi se dɛn stil want da rizɔlt de, a de tɛl dɛn point blank se Mohamed Konneh will never read that result because he knows the implication of reading that result. I no wetin de kɔmɔt afta dat. Ɛn lɛ assume se Maada Bio lɔs di ilɛkshɔn. Dɛn automatically i dɔn commit a coup, institutional coup against the people of Sierra Leone, which is an arrestable offence. Both Mohamed Konneh ɛn Maada Bio. Dat nɔ qualify fɔ lɛ stand another election. Let's be honest with ourselves. I nɔ qualify fɔ lɛ stand another election. So let's forget about the election out of the way. Let's forget about Mohamed Konneh reading the result, because that will never happen. But I really dey support the government of national unity or the interim government. But how do we go about it, Mr. Jamboya? All right. Oke, lɛ wi add another voice. Yɛs. Kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Usay yu de kɔl frɔm? All right. Usay yu de kɔl? Oke. Oh, wi dɔn mis dis kɔla. Yɛs, kɔla, yu go kɔl bak. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yeah, I dey call from Germany. All right, yu gɛt 2 minit. Go ahead. Oke, so ɔl dis tin we dɛn de tɔk bɔt interim gɔvmɛnt ɔ ɛni ɔda, mi no fɔ se ɔl dis tin ya, wi jɔs de tɔk am nɔmɔ, bɔt nɔto tin we yu gɛt fɔ rayt. Nɔto tin we yu gɛt fɔ rayt. Nɔ? Nɔ, na aydia pipul dɛn de kawnt nɔmɔ. Na aydia. Bikɔs wi de aks fɔ di we fɔwad. Na aydia. Yeah. Di only solution fɔ mi fɔ Sierra Leone in biznɛs fɔ naw, bikɔs we tu pipul dɛn de togɛda, we dɛn se dɛn ɔl tu dɛn de pas up and down, dɛn api, a no fɔ se sɔmbɔdi de we i bia. So naw wi dɔn si ɛvritin wetin dɔn apin bɔt di ilɛkshɔn, ɔl di akshɔn dɛn wetin de go ɔn rayt naw in di kɔntri. So rayt naw, di pipul dɛn we fɔ interfere ɛn du sɔntin mature na Sierra Leone, wi ɔl wi de si wetin de apin na dɛn yon kɔntri rayt naw. So ivin England naw, na a si wan vidio na Facebook we dɛn de demonstrate, dɛn se dɛn wan kam bak na di European Union. Yu no? So luk bitwin Almeria bak wit sɔm rɛfyuji dɛn de kam. So di ol wɔl, ɛvribɔdi rayt naw bɔks ɔp. So Sierra Leone, di pipul dɛn we dɛn de na di kɔntri ɛn di wan dɛn we dɛn de awt ɔf di kɔntri, we na mature pipul dɛn, at least, if dɛn lɔv di kɔntri, di wan dɛn we dɛn de awt, dɛn go ebul mobilize ɛn go na Sierra Leone ɛn mit di ɔda pipul dɛn de, dɛn sidɔm ɛn arenj wetin na di ishu na di kɔntri. Ɔl dis midia we pipul dɛn de tɔk, dis, dat, dat. All right. Yu go kɔl bak. Yu 2 minit dɔn dɔn. Lɛ wi add another voice. Yu go kɔl bak in kes yu wan kɔntinyu fɔ ad mɔ. Lɛ wi add another voice. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Good evening. Come on talk. First of all, I just want to say thank you to you fɔ we bring back Mr. Jalloh to the program. Wi de se, I mean, a regular listener, but just first contribution in calling. Lɛk a de se, dis tin dɔn started from since the 1996 ilɛkshɔn we dɛn alaw James Jonah mek di ilɛkshɔn rich fɔ in favor of the SLPP. Ɛn lɛk a de se, dis sem tin de go rawnd frɔm wan pati to anɔda. Di onli tin wi de se, we wi de suggest to dis program, first, a jɔs wan stat wit di taytul we una put on the strategy we if Samura na di rayt tin i du. A tink Samura fɛn awt se there's a lot of people surround am we i nɔ trɔst egen. Ɛn sins i nɔ trɔst dɛn pipul dɛn de, i gɛt fɔ go di backward fɔ lɛ i gɛt in negotiation or communication with the president. We na dat i du, ɛn sins nɔbɔdi nɔ fɔ dawt am bikɔs dɛn bot de na di sem chɔch ɛn dɛn bot de si di sem bishɔp, so dɛn gɛt kɔmɔn diskɔshɔn. Di onli tin we rɔng wan we i nɔ kam bak to di pati ɛn tɛl di pati se, "This is what happened, these are the talks I get with the president ɛn wetin na di we fɔwad." Ɛn as wi de involve di international community, wi nɔ wan lɛ Salone jɔs kam, di international community jɔs kam rɔsh ɛn se these are the solution to the country without involving the people. Jɔs lɛk Amɛrika dɔn tɛl pipul dɛn se dɛn de wit di pipul, dɛn nɔ de wit no political party, dɛn de wit di pipul, dɛn want di bɛst fɔ di pipul dɛn. So a biliv as wi ɔl de diskɔs, wi de tɔk se Salone, di we fɔwad na interim gɔvmɛnt, ɛn aw da interim gɔvmɛnt fɔ bi, nɔn ɔf di tu pati dɛn fɔ involve de. If there is a possibility where an expert will come from outside, lɛ involve bi awtsayd. There was a start when we All right, yu go kɔl bak in kes yu wan expand on your idea. Yu go kɔl bak. Yu 2 minit dɔn dɔn. Lɛ wi add another voice. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, usay yu de kɔl frɔm? Yeah, usay yu de kɔl frɔm? Yeah, I come from France. Good evening, sir. All right, yu gɛt 2 minit. Good evening to you, ma. How are you, ma? Are you okay? A de du fayn, thank God. Mi brɔda, Mi, di program, i mek sɛns. Jɔs lɛk ɛvri ɔda program i dɔn de du. Yu si, mi issue wit Samura Kamara towards all this talk, wɛl, thank God, pipul lɛk Adebayor, na dɛn bin de stand strong, and we all stand strong, man, nɔ lay, ivin mi. Mi bin de bost se Samura nɔ luk tu pawa tɛst, yu no. So wit tɛm, Samura go bi di bɛst pɔsin fɔ chenj Salon kɔnstityushɔn ɛn mek am suitable fɔ di pipul dɛm, bikɔs i nɔ tu gɛt da pasmak majiji fɔ pawa. Bɔt wit di lɔng rɔn, a si am se nɔ, dis man, I mean, sɔmbɔdi we de aspire fɔ pawa, lidaship nɔto pikin biznɛs. Yu gɛt fɔ bi vɛri strɔng bay yusɛf bifo yu de se, "A wan bi a lida," bikɔs yu no se ivin fɔ bi papa na os, jɔs papa we de wach ova pikin dɛm, dat de na ad wok. Yeah. Not to talk of leading a whole country, nɔto pikin biznɛs. So i gɛt fɔ no ɛgzaktli wetin i bin de go fɔ. A biliv se na a very educated man and i sober in all angles. I no dat. Usay i bigin tek kia di APC biznɛs fɔ alaw Maada Bio rimuv 10 parliamentarians just like that. I disayd fɔ riples am wit in yon dɛm instead of dɛn du ɛnitin fɔ pipul dɛm we dɛn dɔn ilɛkt, elected MP dɛm. Na natin nɔ kɔmɔt de, just like that. Secondly, di 72 awa demand we dɛn gi, mi a fil se na naw akshɔn. Aha, a bigin gladi, a se na naw Samu dɔn bigin du sɔntin. A gi 72 awa. If sɔntin nɔ apin, so, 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 so and so, so, i go tek in nɛks muv. Ɔrayt, yu go kɔl bak. Di 2 minit dɔn dɔn. Kɔl bak. Dɛn go fɔ protɛst. Dɛn nɔ kɔmɔt naw. Ɔrayt, kɔl bak. Di 2 minit dɔn dɔn. Afta 2 minit, nɔmali wi kin alaw anɔda pɔsin bak fɔ kɔl. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, Mista Common Talk egen. Yɛ, yu gɛt, usay yu de kɔl frɔm? Frɔm di UK egen, anyway. Ɔrayt. A jɔs want fɔ. Yu gɛt 2 minit. Go ahead. A jɔs want fɔ buttress wetin di las kɔla se. Di APC pati dɛn gɛt tu tin dɛm rɔng. Di fɔs wan, di 10 parliamentarians we dɛn, dat de bin di nel na di kɔfin. Ɔl di chances we SLPP tek, na frɔm yanda na de dɛn stat am. Oke. Dat na wan. Dɛn nɔmba tu, di 72 awa we Samura Kamara kam gi, dɛn all of a sudden i jɔs kam ɔp egen tɔk se, yu no wetin, lɛ pipul dɛn go about their normal business, lɛ dɛn go vot or whatever. Dat de na bin anɔda wan. Dɛn dis tɔk we pipul de tɔk se Samura Kamara, in wit Maada Bio de go di sem chɔch, dis, dat, dɛn tin dɛn de. So dis nɔto prayvet sɔmbɔdi ɛnimɔ. Dis na a pɔblik figɔ wi de tɔk abawt naw, yɛ? Ɛnitin we yu de du presently, considering di we we di kɔntri presently, ɛn wi de tɔk abawt dis vɛri gɔvmɛnt, di we we dɛn dɔn du tin dɛm na Salon, fɔ lɛ yu grap yu wan gren, yu go si di prɛsidɛnt, yu nɔ tɔk to nɔn ɔf yu pati mɛmba dɛm, yu ɔndastand? A pre se dat nɔto di kes, bikɔs ɔl dis we mi de se, a nɔ gɛt ɛni fakt, ɛn nɔbɔdi nɔ bring ɛni fakt bifo mi yet fɔ tɔk se yɛs, dis na di ɛvidɛns we wi gɛt. Na yɛri wi de yɛri am nɔmɔ. A nɔ no if yu gɛt am, ɛn a no se if yu gɛt am, yu go put am awt de fɔ lɛ pipul dɛn si, bikɔs dat dɔn bi di pɔsin we yu bi. Yu nɔ de tɔk bɔt sɔntin we yu nɔ gɛt ɛni ɛvidɛns abawt. Bɔt a de tɛl yu, fɔ lɛ i du ɔl dat, dis na tin we mek so mɛni kwɛstyɔn dɛn de we fɔ aks Samura, ɛn i gɛt lɛs ansa dɛm. Di ansa dɛm we i gɛt, dɛn sɔmbɔdi frɔm Germany egen kɔl, de tɔk abawt UK want fɔ go to the European Union. Let us stop making these comparisons. During the, aw yu kɔl am sɛf? Yu gɛt 30 sɛkɔn mɔ. 30 sɛkɔn. Fɔ lɛ pipul dɛn lɛf UK or whatever, the European Union or whatever, yu ɔndastand? Yu gɛt leave voters dɛn, yu gɛt stay voters, yu ɔndastand? Yu stil gɛt dɛn pipul dɛn de we de yearn fɔ dat. Dat de nɔ fɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit Salon biznɛs. We wi de tɔk bɔt Salon biznɛs, if wi wan mek comparisons, let us take the positives from the West ɛn si wetin wi de du. Naw wi go ebul fɔ kɔmpia. If dɛn kil wan pɔsin tide na UK, wi go bigin publicize am se dɛn de kil pipul dɛn ivin na UK. So if dɛn kil 100 pipul sɛf na Salon, wi de bank on that. Ɔrayt. Oke, yu go kɔl bak in kes yu wan ɛkspand mɔ. Lɛ wi ad anɔda vɔys. In kes yu wan ɛkspand mɔ, yu go kɔl bak. No problem. Thank you. Yɛ. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Call back in case you. Usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, pa, a de kɔl frɔm Europe. All right, yu gɛt 2 minit. Yu gɛt 2 minit. Go ahead. Wɛn a lisin to dis man na kawnsul, Minister of, I think, Local Government, I don't know. Wɛn i tɔk bɔt di amawnt ɔf pipul dɛn we de day, aw dɛn de kɔl dɛn? Se homeless people, I don't know. We dɛn de day na strit naw for the first time. Frɔm we a gɛt sɛns, we Siaka Stevens transfa pawa to Momoh, a nɔ wan de si a situation wherein pipul dɛn de day. No pandemic, no natin. Yu no. Ɛn usay pipul dɛn de day? Usay pipul dɛn de day so? Hello? Usay pipul dɛn de day? I gi a statistics ɔf di pipul dɛn, di kɔps dɛn we dɛn de pik na Freetown. Yu ɔndastand? I gi statistics. A tink na AYV i bin de du dis intavyu dis mɔnin. Oke. I gi statistics. Chɛk da wan de nɔmɔ. Yu ɔndastand? You know, it's so pathetic that Samura Kamara of all people, yu no, i de kam betray. Dis wan na di biggest betrayal. Wɛl, wi nɔ go se, kɔla, yu nɔ go se na, mebi bikɔs wi nɔ tɔk natin o. Na pikchɔ dɛn wi si. So mebi sɔntɛm nɔto betrayal na. No, it's not about only the picture. Lɛ a tɛl yu sɔntin. Wit wetin dɔn apin so, if na mi na di flag bearer, yu ɔndastand? Even if I go to the A tink yu dɔn lɔs da kɔla de. They are all. Na fɔ Idris Samura Kamara dɛn kil dɛn. And he knew he was playing with the minds of these people. I nɔ wan de kam awt ɛn se, una nɔ protɛst, una lɛf ɛvritin. Yu ɔndastand? All right. Okay. Thank you for your contribution. Oke, wi dɔn mis dis kɔla. Wɛn yu gɛt 2 minit, wɛn yu 2 minit dɔn, yu kin ɔlwez, yu ɔl kam bak fɔ kɔl ɛn kɔntinyu frɔm usay yu stɔp. Lɛ wi ad anɔda vɔys. Oke. All right. Oke, naw, tide wi tɛksta dɛn, una nɔ vɛks o. Una nɔ vɛks o. Yu no, tide di layn ɔt, di layn ɔt, ɛn wi nɔ rigrɛt at ɔl bikɔs di pɔynt dɛn we pipul dɛn de bring kam very, very brilliant. Yɛs, Mista Jalloh, based on wetin pipul dɛn de tɔk bɔt, wetin yu de luk at? Is it like the picture gets problem, ɔ pipul dɛn jɔs fil se as a matter of principle, bikɔs if pipul dɛn dɔn sɔfa fɔ yu, Holness nɔ aks egen way yu ay rɛd. So pipul dɛn se ivin fɔ go klos to dɛn pipul dɛn de, we dɛn allege se na ɔl de part of the bargain, then definitely it seems as if na dɛn lɔs fet in. Wetin yu go put on dis wan? Yu fil se di pikchɔ, ɔ yu jɔs de go bak to wetin yu bin se wit dɛn bikɔs wi nɔ gɛt trɔst na di kɔntri? Ahmed, di layf we wi de liv, Gɔd mek wi lɛ wi de togɛda. Ɛn fɔ mek wi ebul de togɛda, wi nid fɔ trɔst ich ɔda. Imajin yu gɛt ɔl di biliɔns na yu an ɔ in a bank account. Na yu wan de na dis wɔl. Lɛ wi skwiz dis kɔla. Mebi wetin wi go du fɔ lɛ yu go ebul gɛt chans. Mebi wi go jɔs lɛf am to fayv kɔls. Afta fayv kɔls, dɛn wi go fully deliberate na round up. Bikɔs mɔ kɔls dɛn de kam insay ɛn dɛn de du di kɔls dɛn fɔs, dɛn wi du di round up. Mebi wi du anɔda 10 minits round up. Yeah, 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 yeah. All right, di layn sɛf dɔn friz. Di layn dɔn friz. Yɛs, Salon. Una nɔ tray pul Sarah. A tɛl yu, di layn sɛf dɔn friz. Di layn Everything connected to Salon de malfunction. I'm telling you, di layn sɛf dɔn vɛks. Wetin wi du? Wetin wi du? Lɛ wi pul Sarah. Di layn sɛf, but anyway, a de ristart egen. Yu no, whilst wi de ristart di program, yu go kɔntinyu. A api wan kɔla mek sɔntin. Yes, indeed, we recognize the power of social media, ɛn i ɔlso de mɛnshɔn se dis na wan ɔf di bigɛst platfɔm dɛn. Wi fɔ gɛt fɔ de propagate satin tin dɛn, aydia dɛn. Yɛs, i pɔsibul se wi go pul an aydia, i bikɔm an household name aydia we gɔvmɛnt de bay, especially we a dɔn si. Bɔt yu gɛt rayt fɔ du dat. Yu na pat ɔf Sierra Leone. Yeah. So gɔvna, na in mek a tɛl yu jɔs naw se wi dɔn pas the days of kings and queens. Governance tide, ivin yu pikin na os, we i tɔk to yu sɔntin, lisin am, di nɔnsɛns we i de tɔk, tek sɛns awt ɔf am. Ɛn na dat Sierra Leone nid rayt naw. Wetin wi go du, wi go de opin di layn de. Lɛ wi aks if dis aydia ɔf dis interim Lɛ wi gɛt a program specifically on that. Lɛ wi, yɛs. Lɛ wi gi pipul dɛn det ɛn tɛm, ɔl det de kam bi a diskɔshɔn. Definitely. And if possible, bring other guests dɛn on board. Yeah. Let's have a debate on it, a national debate. Wɛl, wetin a go du, lɛ a jɔs anawns am naw. On Sunday, hopefully, dat go bi a tɛm wherein wi kin tɔk bɔt dis interim gɔvmɛnt. Wi go kɛr sɔm SLPP de, ɛn wi go kɛr sɔm, bring everybody on board. Wi ɔl na Sierra Leoneans. Parliamentarians dɛn. A go du, tide na Thursday, if I'm not mistaken. Tide Thursday, rayt? Today is Thursday, yeah. All right, very good. So a go wok naw de behind the scene. On Sunday, fambul, wi kɛr sɔm big big aleju dɛn. Lɛ wi kam si dis aydia. Dis aydia i nɔ kɔmɔt frɔm mi o, i kɔmɔt frɔm una. Naw, wɛl, na di pawa ɔf di midia dis. Yu gɛt pipul we gɛt sɔm briliant aydia, bɔt dɛn nɔ gɛt say fɔ tɔk am, yu no. Bɔt we yu kriet dɛn platfɔm ya, dɛn yu dɔn ɛp fɔ push dɛn aydia, dɛn de far and wide. And perhaps, who knows, if wi kɔntinyu fɔ propagate am, dɛn kɔntinyu fɔ tɔk bɔt am, maybe stakeholders dɛn might consider se, oke, if wi genuinely lɔv Sierra Leone, wi sincere ɛn wi siriɔs, dis na wan we fɔ luk at am. But anyway. If they are truly democratic, yeah. If they are truly democratic, because democracy is the voice of the people, the will of the people. If they are truly democratic, we pipul kam ɛn dibet dis, i tek fɔm, dɛn bigin dibet am, dɛn wi go si di rizɔlt. All right. So democracy is not about APC, SLPP. A nɔ no wetin apin nɔ. Di layn, di kɔl dɛn de kam insay naw, biliv mi, na ishu. Wɛl, put am ɔf ɛn put am ɔn bak. A dɔn put am ɔf. Ɔf ɛn put am ɔn. Oh my God. Maybe di mɛmori dɔn lo pan am. Fambul, mebi pas una fɔgiv mi. Dis kɔla sɛf naw, a de tray fɔ put dis, bɔt, my God. Yu si, a nɔ no wetin apin. Nɔ. Reboot di fon, put am ɔf, put am ɔn. A dɔn du dat. A dɔn du dat. All right, so lɛ a si bak. Oke, si. Yu no, i kin apin sɔmtɛm we. Yeah, i apin we i overheat, maybe. Yeah, i overheat. Yes, there are a lot of calls. So lɛ a jɔs tray, perhaps, lɛ a mek kɔl. Lɛ a si if i de go tru. All right, oke, i dɔn go tru naw. All right, oke. All right, oke. Dat min i de wok naw. I de wok naw. Yɛs, yɛs. Kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Common Talk, Mr. Common Talk. A jɔs kam bak egen. All right. Jɔs to mek mi kɔntribyushɔn egen. If there is any time we wi nid fɔ lɛ da kɔntri de go bifo, first of all, di gɔvmɛnt gɛt fɔ bi sincere to di pipul dɛn. Natin nɔ de go fɔwad rayt naw, bɔt di gɔvmɛnt stil embark on propagating di tin dɛn we de apin na di kɔntri. Ɛn di gɔvmɛnt nid fɔ lɛ pipul dɛn kam togɛda ɛn dɛn mek sɔntin go fɔwad, whereby dɛn nid fɔ opin a window of unity in the country, bɔt dɛn stil de embark on propagating se dis de apin, dis de apin. While dɛn ol APC into ransom, they cannot do nothing. Ɛn wi as Sierra Leoneans ɛkspɛkt naw, di APC pati, dis na di tɛm we actually dɛn nid da pamit we dɛn fɔ kɔl pipul awt ɛn tɛl dɛn se, yɛs, wi nid fɔ tɔk to wi pipul dɛn. We cannot sit no more. ɛn dɛn jɔs de lisin wetin una de du. Wi want da ɔtɔriti we wi go kɔl wi pipul dɛn na a grɔn we wi go adrɛs dɛn dat this is situation. Wetin na di solution? Wi stil ol ɔn to una. Wi nid fɔ ɛp una. Wi stil wan lisin to una bikɔs dɛn tek a decision we dɛn se this has to happen. Lɛ di pipul dɛn kɔmɔt bak ɛn se, this is what we want the government to do for we. Dis na so wi want una as opposition fɔ du. If una stil want lɛ wi ol ɔn to di stand se wi nɔ de alaw ɔntil di rizɔlt kɔmɔt, lɛ wi du am. Bɔt dɛn nɔ go ol di pipul, dɛn nɔ de tɔk to di pipul dɛn. Dɛn di gɔvmɛnt bak de propagate se dis di tin de apin, wi de ol mitin wit di SLPP, wit di APC, ɛn na di solution dis, na di solution dat. Likewise, international community nɔ go jɔs kam ɛn se dis na tin fɔ du witawt dɛn nɔ gɛt di investigation frɔm di pipul dɛn, aw dɛn fil bɔt di current government, aw dɛn fil bɔt di opposition, ɛn si wetin na di we fɔwad. So wi de ɛkspɛkt ɔl dis tin fɔ kam togɛda. Wi no there's a time we pipul, di ɛkspat dɛn de kam, dɔn kam rɔn di kɔntri fɔ wi in a different format ɛn especially di polis kit wi du. So wi ɛkspɛkt dɛn institution dɛn ɔl fɔ go awt bak ɛn se wi nid neutral body dɛn fɔ operate, bikɔs as of the moment, none of the institution dɛn de operate independently. Dɛn ɔl de tek ɔda. Di gɔvmɛnt gɛt a solution whereby ɛnibɔdi tɔk agens dɛn, dɛn de pul am put am na position we bi se dɛn bikɔm a mouthpiece. We Solomon Jamiru bin de tɔk oppose di gɔvmɛnt in dat August 10, nɛks naw, wetin du am dis ia, dis patikyula gɔvmɛnt, wetin dɛn put am se naw yu go bi di mouthpiece fɔ di gɔvmɛnt, dat bin agens wi. So, nɔ, ɔl rayt, alaw ɔda kɔla dɛn fɔ tɔk. Thank you very much. Oke, lɛ wi ad anɔda vɔys. Yɛs. Kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Usay yu de kɔl frɔm? Mr. Common Talk from Belgium. Ɔl rayt, yu gɛt 2 minit. Go ahead, please. Yeah, let me ask you this question first. How old Samura Kamara? Ah, I can't answer that question. Samura nɔmɔ go ebul ansa da kwɛstyɔn. Oke. Una gɛt prɛsidɛnt in ej. Oke, fayn. Dis man, di rizin way a de aks fɔ in ej, mi nɔ de ɛkspɛkt dis man fɔ ivin go da American pati biznɛs ɔ US ambassador pati, whatever. Yu no, dis man gɛt a lot at hand. Yu dɔn si a lot of atrocities, including in yon layf insɛf. Ɛn egen, di pipul we i de mingle wit na the rebels of the nations, bikɔs nɔto gɔvmɛnt. So fɔ dis man fɔ mingle wit dɛn pipul ya at this defined moment, na dat mek a aks wetin na in ej, bikɔs a fil se dis man dɔn bigin lus sɔmtin na in ed. Ɛn fɔ na dat mek a se, dis man, lɛ wi stil gi am chans. Adebayor, lɛ wi stil gi am chans. Di bɔy, di man de tink wisely. Bikɔs if yu si wetin de go ɔn na dis kɔntri, a nɔ fil se dis man fɔ go mit, if na tru, Maada Bio prayvet. Dɛn nɔ fɔ gɛt tɔk wit dis man sɛf. Ɛn ivin di ɔda tɔk dɛn we dɛn de tɔk se pis, pis, pis wit udat, pis wit rebels. Aw lɔng dɛn dɔn de ɔlwez de mek pis, pis, pis? Aw yu de go mek pis wit sɔmbɔdi we de kil di neshɔn? Yu gɛt 30 sɛkɔns mɔ. Oke, no prɔblɛm. Bikɔs yu kɔl se una na tɛrɔrist. So, nɔ mek pis wit rebels. Yeah, yu no, i nɔ mek sɛns. Samura Kamara, lɛ i tink wise, or else i nɔ go fayn fɔ di neshɔn. You know? So that's it, man. Ɔl rayt. So lɛ wi ad anɔda vɔys. Oke. Lɛ wi ad anɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yes, calling from the United States. And I just want to continue wetin a bin de se bifo, you know, to be sincere, if wi lɔv wi kɔntri, you know, there are a lot of pipul de we wan tɔk, a lot of pipul de we wan kɔntribyut fɔ bil ɔp Sierra Leone. Yeah. But they are afraid of the system we de go ɔn. Lɛ wi bi realistic. Hey, APC kam tide, na di sem prosɛs dɛn gɛt fɔ waka bak aw Bio de waka. So di bɛst tin, lɛ an interim gɔvmɛnt kam we dɛn kin tek ova ɛn dɛn sɛtul ɔl dis prɔblɛm once and for all. Bikɔs afta da wa, di prɔblɛm nɔ bin sɔlv at ɔl. You know, we need to ban the people from politics. Pipul dɛn we kɔz di wa gɛt fɔ go out of politics completely. Wi gɛt fɔ du dat. You know, some of we, you know, we are highly educated, bɔt wi, di ɛdyuketɛd pipul dɛn we dɔn go, dɛn dɔn disgres wi, dɛn mek wi nɔ wan sho wisɛf. Bɔt sɔm of wi rɛdi fɔ, lɛk mi, a rɛdi fɔ vɔlɔntia ɛn go ɛn fala ɔp fɔ mek da kɔntri de ɛn put am bak usay i bilɔng. So we a de tray fɔ ɛksplen, Bɔt dɛn una go ɔndastand, we need an interim government we involve a whole cohort of pipul we gɛt di intrɛst ɔf wi kɔntri. Bikɔs rayt naw, tide, a no se di pɔpyuleshɔn go se, "E, APC dɔn win, lɛ wi gi APC." APC kam, na di sem tin wi de go bak to. Wans na di kɔnstityushɔn dɛn de yuz, na kam, yu las gɛst bin de tɔk. I se, wi Afrika, yu no, wi gɛt dat mɛntaliti. Wi nɔ matured enough fɔ lɛ wi gɛt share leadership. Yu gɛt 30 sɛkɔns mɔ. I mek us a demigod. Yu no, rayt naw, wi want lɛ wi advocate to di Sierra Leonean dɛm, lɛ wi fɔgo dis tu pati, di theory we dɛn want yuz. Lɛ wi kam implimɛnt wetin wi dɔn de implimɛnt bifo. Ɔlrayt. Yu go kɔl bak in kes yu wan ɛkspand, yu go kɔl bak. Lɛ wi ad ɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Ɔlrayt, wi mis dis kɔla. Oke, wi mis dis kɔla. Yɛs. Lɛ wi ad ɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, Mista Common Talk, a de kɔl frɔm UK. Nɔ, ɔlrayt. Yu gɛt 2 minit. Oke. Ɛn di aydia we una kam ɔp wit regarding the debate on Sunday, a biliv se dat na a very brilliant idea. Una go jɔs de de as di host dɛm, bɔt una de lisin to wetin pipul dɛn de se, dɛn later on, una go ebul fɔ gi ɔ wɛda pipul dɛn dislɛk di aydia. Dat na wan. Dɛn nɔmba tu, ivin dis pis tɔk we dɛn de tɔk bɔt Sierra Leone, a nɔ de go klin yu os, klin yu os dɔti. I nɔ pɔsibul. If a want fɔ go klin yu os, naw luk at mi os fɔ sɔntɛm. Mi gɛt so mɛni kɔna dɛn we dɔti dɛn de, a nɔ klin it. In other words, di AU ɛn di ECOWAS. Us standin we dɛn wan dɛn de gɛt, we pipul de tɔk se AU de kam, ECOWAS de kam, dis, dat. AU ɛn ECOWAS, AU, ECOWAS na di sem. We, layk, absolutely the same. We gɛt maynd. Club of big boys. Abdul mek a stetmɛnt se na, aw yu kɔl am sɛf, na ECOWAS advays dɛm fɔ go. Dis na di sem pipul dɛm. If wi nid prɔpa, prɔpa sistɛm fɔ go na da kɔntri, if wi de tɔk bɔt transparency, wetman dɛn de hypocrite o, that is absolutely correct. Bɔt to go de, there are certain things dɛn we dɛn pin dɛn fut dɔŋ fɔ dat valyu. Dɛn de stand fɔ dat. Na in mek yu de si aw mɛni wetman de rizayn pan jɔb. Tɛl mi wɛn las yu yɛri se blakman. A tɛl yu. A tɛl yu. Tɛl mi. Bɔt if yu wach intanashɔnal pɔlitiks, Canadian, dɛn Speaker of Parliament, i rizayn. I nɔ tin fɔ, jɔs fɔ prez sɔmbɔdi we na a war, we bi fɛt, jɔs fɔ prez sɔmbɔdi, i rizayn. Go ahead. I rizayn. Di UK Prime Minister, the former UK Prime Minister, Boris Johnson. Di UK Prime Minister, di fɔma UK Prime Minister. Yɛ, yɛ. Wetin mek i kɔmɔt de? Wetin mek i kɔmɔt de? Na fɔ jɔs se sɔntin we nɔ rayt, ɛn i kɔva ɔp wetin i se. Dɛn pul am kɔmɔt de. A dɔn de ya jɔs ova 20 years. Yu kin imajin di nɔmba ɔf prime ministers dɛn we dɛn dɔn pul we nɔ dɔn dɛn tam. I jɔs tumɔch. I jɔs tu mɛni. Insay di pas 7 years, di Conservative dɔn chenj ɔp to tri, fo prime ministers we nɔto tru di balɔt bɔks dɛn go. Na dɛn yon pati mɛmba dɛn, dɛn yon MPs dɛn, na dɛn pin dɛn fut dɔŋ se, "Lisin, yu nɔ mit di standad, yu af to go." Bɔt Salon, i nɔ de apin. Wi dɔn rizayn bikɔs wi nɔ gɛt integrity. Wi nɔ biliv in wisɛf. That's not politics. Pɔlitiks na wi di onli we awt fɔ wi. Di onli tin we wi de se, ECOWAS, AU, dis, dat, dɛn tin dɛn de tɔk bɔt dɛn, for as long as dɛn de into dis tin, I'm afraid. I'm afraid. Lɛ Gɔd ɛp wi anyway. Ɔlrayt. Dis Sɔnde program we una de tɔk bɔt, a min, lɛ Gɔd mek i kam ɔp. Nɔ, wi go tray. Wi go prodyus am. Thank you very much. Yɛ, ɔlrayt, oke. Ɔlrayt, oke, fambul dɛm, at least a tink wi dɔn rawnd ɔp naw. It's been a while now. Oke, lɛ wi skwiz dis las kɔla. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Ɛlo? Yɛ, usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm Magbas, Magburaka. Magburaka. Ɔlrayt. Oke, go ahead. Yu gɛt 2 minit. Aks am ɔf Makompudede. Wan Makomp Muidi. Di interim gov, yu de na di layn? Yes, go ahead. Yɛ. A de kɔnsida dat, lɛk wetin a bin fɔs se las mɔnt, se mebi wi de ɛnd ɔp sharing power, power sharing. Oke, a tink na, yɛ, a mɛmba. Yɛ, sɔntin lɛk dat. Yu bin mɛnshɔn dat. Yɛ, a bin dɔn inch ɔn power sharing. A fil se na de wi gɛt fɔ kam so. The power sharing is SLPP go gɛt di prɛsidɛnt, APC de gɛt di vays prɛsidɛnt. Mi de share di pawa naw, rayt naw. APC de gɛt di prɛsidɛnt. Se di de ɔf Ɔba i dɔn day, yɛ? APC de gɛt di vays prɛsidɛnt. The Chief Justice will be for SLPP. The Speaker of the House will be APC. The head of police go be SLPP. The head of the army go be APC. Yu ɔndastand wetin a de tray fɔ tɔk? Dis tu say wi dɔn kam naw, wi gɛt fɔ du power sharing naw. Bikɔs a nɔ fil se Sierra Leone go gɛt di mɔni fɔ du ɔnɔda ilɛkshɔn. Ɛn mi, a go tɛl yu se Kɔnɛ nɔ gɛt di rial rizɔlt fɔ da ilɛkshɔn we pas. Bikɔs i kɔl di rizɔlt bifo dɛn de finish fɔ kɔnt. Usay i de gɛt di figɔ dɛn? Nɔ bi jɔstis. I nɔ gɛt am. I lɛ dɛn put lɛf, i nɔ ivin prodyus da rizɔlt de ɔnlɛs di wan dɛn we go invijilate di ilɛkshɔn, dɛn gɛt dɛn yon rizɔlt, di APC gɛt dɛn yon rizɔlt. Bɔt Kɔnɛ, i nɔ gɛt rizɔlt tide, i nɔ gɛt am tumara. A op se yu biliv wetin a de tɔk. Wɛl, kɔntinyu, mek yu pɔynt. Yɛs. I nɔ gɛt di rizɔlt tide. Lɛ dɛn put nem fɔ kɔt in trot. I nɔ pul di rizɔlt. I nɔ gɛt am. I nɔ gɛt am. The only peace of mind, dɛn gi Samura in rul ɔ dɛn du interim government, power sharing. Bikɔs a nɔ si da we dɛn go ebul du ɔnɔda ilɛkshɔn na da kɔntri. Usay di mɔni de kɔmɔt? Di mɔni de. Mi, a nɔ bay da aydia fɔ se mɔni nɔ de. A nɔ tink se wi de ebul se. Anyway, thank you for your contribution. Now we add another voice. Yɛ, mi, a nɔ kin sɔbskrayb to dis ɛn se wi nɔ gɛt mɔni fɔ mek ilɛkshɔn. Wi nɔ gɛt mɔni, na in prɛsidɛnt de rayd prayvet jɛt, Vista jɛt, de go kɔnfrɛns. Yu no ɔmɔs dat kɔst? Dɛn se wi nɔ gɛt di mɔni. Anyway, a op se na di las kɔla dis tonight. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm UK. Ɔrayt, go ahead. Yu gɛt 2 minit. Yu gɛt 2 minit. Yu de layv. Yu de 2 minit. Ɔrayt, a tink dis pɔsin, i nɔ rɛdi yet. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, a kam on top. Yɛ. Ɔrayt, yu gɛt 2 minit. Go ahead. Yes, anyway, a want to tɛl Mr. Jalloh thanks, yu no, fɔ bring am kam na di program. Yu no, yɛstade, a no pipul dɛn de analayz bɔt dis ishu ɔf Samura Kamara, ɛn lɛk a dɔn lisin to various speakers dɛn, aw i dɔn betray. Yu no, a nɔ want to jɔmp di gɔn naw bikɔs, yu no, wi si pikchɔ dɛn, dɛn bigin de analayz am in difrɛn fɔm. Wi si dɛn se go to Maada Bio, in wan gren. Fɔ se na in wan gren drayv, i nɔ gɛt drayva, nɔbɔdi nɔ no na di pati. Nɔ, nɔ, yu no, wi gɛt fɔ bi vɛri, vɛri peshɛnt fɔ luk aw dɛn analayz sɔm ɔf di kritikal sityueshɔn de. Yu si, rather than fɔ jɔs mek stetmɛnt lɛk dat ɛn go vayral. Yu si, dis wan we insay di kɔntri dis naw, ɛvribɔdi angri. Sɔm pipul nɔ ivin manej dɛn anga, dɛn igo. Dɛn de kam in fɔ tɔk bad tin dɛn. So a want fɔ jɔs se, mek wi peshɛnt ɛn si. Yu si, dis ishu nɔto bɔt Samura Kamara ɔ APC. Dis na fayt na ɛvribɔdi we na Sierra Leone fɔ kɔnsan, inkludin pɔlitikal pati dɛn. Dɛn Charles Margai, dɛn Kandeh Yumkella, di ɔda pati dɛn, dɛn ɔl, if onli dɛn gɛt di kɔntri at at. Bikɔs wetin de apin so tide, vɛri unprecedented. Di ishu ɔf pawa sharin, mi, a nɔ wan go intu da wan. Yu si, di rizin, mi, di onli tin we a de sɔpɔt, dɛn gɛt an interim bɔdi we de go bak towɔds ilɛkshɔn, we bi se wi gɛt pipul dɛn we de spɔnsɔ wi awtsay. Yu si, wi gɛt fɔ sɛt prɛsidɛnt. Dis aydia se mek wi fɔgɛt Gɔd de, mek wi go bifo. If na fɔ pre nɔmɔ, Salon fɔ bi di richɛst kɔntri na di wɔl. If na fɔ biliv Gɔd, we Salon man de wɛr gɔwn biliv Gɔd, a dɔn no di de de du di difrɛn tin. Yu no, wi gɛt fɔ bi fokɔs dis tɛm naw. Wi gɛt fɔ gɛt rid ɔf ɔl ɔf dɛn bad pɔlisis we dɛn nɔ tek pipul dɛn for granted. All right, thank you very much. Yeah, yu go kɔl bak in case yu want ad mɔ. Too much. Okay, the 2 minutes is done now. All right. Okay, fambul dɛm. Na so wi rawnd ɔp di program tonight. Wi apologize. Wi nɔ de ebul tek egen further calls. Yɛs, lɛ wi jɔs rawnd ɔp di program. At least wi dɔn du justice to wisɛf. Wi dɔn du justice to pipul dɛn naw. Dis na ɔlmos 2 hours, 30 minutes di kam so. Yeah. Wi rawnd ɔp naw. The situation demand that, sir. Yeah, pipul dɛn rili, rili. Lɛ wi resuscitate a country in a state of coma. Pipul dɛn nɔ de ɔndastand wetin a min by that. Sierra Leone is in a state of coma. Sierra Leone is dying. If wi krɔs dis stej, wi nɔ gɛt di kɔrɛkt solutions, mi we de naw, a nɔ de ɛva go Salone egen. A nɔ de go de willfully. And I don't care about Sierra Leone anymore. I have nothing to lose. If dɛn nɔ fɛn di solution dis tɛm, there is a solution somewhere. Bɔt wi nɔ honest enough fɔ luk fɔ am. And the other thing, pipul dɛn de se mɔni nɔ de, mɔni nɔ de. A want lɛ Sierra Leoneans bigin tink out of the box frɔm tide. Mɔni, i de in abundance. Yu no, tin nɔ de we mek wi kin lak mɔni. Mohammed. Yeah, yeah, yeah. Yu no, tin nɔ de we wi kin lak mɔni. Well, credibility. Where there is mistrust. Credibility, yeah, you're right. Where there is mistrust, poverty de go de. If Sierra Leone want $1 trillion now, if the people in the political field dɛn honest and trustworthy, that money will be mobilized within hours. The international community, as a matter of fact, wan tin yu nɔ no, dɛn de gi mɔni to countries according to the credibility of the country. Yeah. If yu tek statistics of aw dɛn de gi development aid to countries, Sierra Leone de gɛt di least naw. The amount of money we di international community de gi Sierra Leone ɛvri ia, di wan we pipul dɛn na di diaspora de sɛn to dɛn pipul dɛn na Sierra Leone, i de triple am. Yeah. Because we lack trust and credibility. This issue about an interim government, lɛ di kɔntri tek am seriously. Lɛ wi gɛt a presidential council. All the political parties, lɛ dɛn gi wan wan pɔsin fɔ bi a member of that presidential council. Dɛn de rotate the leadership every month. The leadership at that time go bi just a chairman of the presidential council. Decisions shall be taken collectively. Ɛnibɔdi we faul dat, dɛn de gɛt out of the presidential council. That should be part of the rule. Dɛn dɛn fɔ gi dɛn terms of reference. Dɛn gi dɛn a period, se within this time, una fɔ dɔn du dɛn reforms ya. Dɛn afta dat naw, dɛn mek a new national referendum, we go into election. If we have that kind of structure in place, ɛn di pipul dɛn we de de, wi no se na pipul dɛn we go deliver. Mi we de tɔk so, a ebul mobilize funds fɔ sɔpɔt da gɔvmɛnt. Aks mi aw a go du am. I'll go to social media and talk to Sierra Leoneans. If every Sierra Leonean in the diaspora de gi $1 every month towards that cause, dɛn wi ebul rɔn da kɔntri during that interim government. We are not thinking in Sierra Leone, Mohammed. There is nothing impossible in life. Of course. The way you think is what makes things impossible. Yeah. A go ɛnd am de. All right. Oke, fambul dɛm, wi tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki. Tide, unfortunately, as una si, wi nɔ go ebul rid una tɛks dɛm. Ɔlwez, yu no se na mi bɛst pat na di tɛks, na mi bɛst pat. But tonight, of course, yu no, wi apologize for that. Wi go du wi bɛst. On Sunday, definitely wi go du behind the scene, invayt sɔm stakeholders dɛm, mek dɛn kam on this particular program. Wi go gɛt fɔ tray fɔ gɛt APC MPs dɛm, SLPP MPs, sɔm political analysts dɛm. I mean, jɔs sɔm siriɔs pipul dɛn na sosayti we wi no se na bren dɛm, dɛn go ebul kɔntribyut to wi fɔ lɛ wi lan, fɔ kam ɛdyuket wi. We will definitely bring dɛm kam on board. Wi go du wi bɛst. But again, along the line, if wi nɔ ebul gɛt di quorum we wi de luk fɔ, perhaps wi go put it. But I'm pretty sure that wi go gɛt di quorum. I'm hopeful that dɛn pipul dɛn de, at least because of national interest, they might give us the audience we wi luk at. So, as always, wi go tap ya, bɔt wi go remind una again, di wan dɛn we nɔ subscribe yet. Dis na warning. A go de kɔntinyu fɔ wan una. If una no wetin wi dɔn plan fɔ una. Yɛ, wetin wi dɔn plan fɔ una. If na mi, gbeng, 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 gbeng. If na mi nɔ subscribe yet sɛf, a fɔ bin dɔn wan go subscribe. So di bɛst we a go advise na fɔ go subscribe, bikɔs a nɔ wan tɔk wetin wi dɔn plan fɔ una. Una nɔ sub. 42% dɛn nɔ gri subscribe. Ɛn dɛn de wach wi regularly na ya. Dɛn de kam nɔmɔ, dɛn go. Dɛn de kam nɔmɔ, dɛn de go. Una, wi dɔn plan fɔ una. Bɔt na warning, yu no, a word for the wise, i dɔn dɔn. All right. And today, really, I enjoyed the conversation from the brilliant speakers and the referendum thing ya, this power sharing ya, ɛn pipul dɛn de tɔk bɔt di discipline, fɔ discipline those pipul we de brok wi lɔ dɛn. Sɔmbɔdi de mɛnshɔn se pipul lɛk Mohamed Konneh, dɛn fɔ arɛst am, bikɔs if dɛn did, dɛn fɛn an investigation, I mean, dɛn set up an investigation ɛn diskɔva se i did wetin i du, i nɔ rayt, pɔsin de fɔ de biɛn bar. Ɛn nɔto di pɔsin de dɛn kɛr dɛn. A lot of pipul dɛn dɔn kɛr dɛn issues ɛn dis patikyula similar idea. Many, many cases dɛn. Ɛn sɔmbɔdi tɔk wan tin we misɛf si se, we pipul dɛn nɔ de tɔk. Na tu tins mek Maada Bio sɔksid. One of the first thing, the 10 parliamentarians. Somebody just mentioned that the 10 parliamentarians we dɛn alaw, dɛn nɔ fɔm, dɛn nɔ mek no ilɛkshɔn, dɛn nɔ mek no ilɛkshɔn, dɛn jɔs gi di SLPP, we unconstitutional, illegal, yu no, ɛn dɛn nɔ du natin. Ɛn anɔda tin we di pɔsin tɔk, we mɛnshɔn dat 72 hours we Samura kɔl, we i nɔ ebul du natin, we i kɔl ɔf di protɛst. That's the end. Na de ɛvritin bin finish. But anyway, a jɔs de recap some of the brilliant ideas dɛn we una put. Definitely, tumara bak, if wi gɛt sɔntin interesting, wi go kam bak. Until then, mi nem na Mr. Common Talk. Yes, Your Highness. Yes, sir. Yeah, we are leaving now. Well, what would be your last word? Una lɛ wi gɛt faith. Faith in wisɛf ɛn faith in wi kɔntri. Sɔm ɔf wi, wi de tɔk nɔto bikɔs ɔf wi yon bɛnifit. If na bɛnifit wi de luk fɔ, dis mi smɔl kɔna we a sidɔm so, a ebul kriet bɛnifit fɔ misɛf. Bɔt wi de luk fɔ wi pikin dɛn ɛn dɛn pikin pikin dɛn. So duya, lɛ wi kul dɔŋ di tempers. Lɛ wi tɔk to wisɛf. Lɛ wi kam wit solutions we go tek wi kɔntri fɔwɔd for the next century. This is no longer about APC, SLPP. It's about Sierra Leone. If wi nɔ gɛt am rayt dis tɛm, forever and ever, wi nɔ de ɛva gɛt am rayt. Wi bin gɛt wan chans fɔ gɛt am rayt in 2001 afta di wa. Bɔt dɛn bungle am. Dɛn bungle am because there were people in that last government who were implicated in the war. A lot of cover-ups were done. Now let us have it right. Lɛ wi gɛt an interim government. Lɛ wi go to pipul dɛn, tɔk to dɛn na dɛn mami langwej. Mɛnde, Temne, Lɔkɔ, Limba, Fula, ɔl. Ɛksplen to dɛn se na dis na di situation o. Wi wan du so, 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 so tin. Lɛ wi lisin to wi pipul dɛn. They too are thinking human beings. This issue of they are illiterate, the level of illiteracy in the country. Na yu illiterate bikɔs di man de tɔk in Limba, yu nɔ sabi tɔk am. Dɔn lɛf dis opportunistic, colonized mentality na Salone naw. Let us make our development convenient for wi yon lɛvul. Di Chinese in China de yuz Mandarin ɛn Cantonese fɔ divɛlɔp dɛnsɛf. Wi sidɔm naw de tɔk rotorata about education and English and all kind crap. French and English. Bifo yu tɔk, wi isolate di pipul frɔm divɛlɔpmɛnt. Dɔn wi gɛt a set of few idiots we nɔ ivin no dɛn ed frɔm dɛn tel, de rɔn di kɔntri. Let us move away from that now. This is an opportunity for Sierra Leone. Ɛn sɔm ɔf wi go tɔk am. I don't care. You want, you like me. You want, you hate me. Hey, the more you hate me, na strɛs de kil yu. Mi de na mi kɔna, a de slip naw, a lɛf mi domɔt opin. No tifman nɔ de kam atak mi. Na no we. Yu de na Salon, yu de na self-made prison. Yu bil fayn os, yu put ay mɛtal get, ay mɛtal fɛns, dɛn yu put ayɛn na winda, ayɛn na domɔt. Thank you, sir. Lɛ wi kam Sɔnde, lɛ wi kam diskɔs, lɛ wi kam diskɔs about this issue of an interim government. Let us take it serious. Lɛ wi sprɛd am. Let the people of Sierra Leone know about that. Yeah. Sunday, if definitely the people in power cannot come with a solution, let the people give the solution. Yeah. Indeed, indeed, indeed. All right, fambul dɛm, una bye-bye for now. Attention, attention. Are you hungry for the latest insights on politics and good governance issues from the motherland, Sierra Leone? Look no further than Talking Points, your go-to platform for engaging discussions. Subscribe today and let your voice surge. Talking Points is where smart minds come alive. Subscribe now. Attention, attention. Are you hungry for the latest insights on politics and good governance issues from the motherland, Sierra Leone? Look no further than Talking Points, your go-to platform for engaging discussions. Subscribe today and let your voice surge. Talking Points is where smart minds come alive. Subscribe now.